Dushi dianan di fiesta, ku pas, amor i goso reina den kada kas durante di e temporada aki. Huntu nos lo sigui traha na bienestar di e klase trahadó komo pilá importante den nos komunidat. Felis Pasku i un próspero aña binti 24, ta deseo di Sindikato APFO. Mua un mata i e lo krese bira bunita i bèrdè. Kumpra bo brièchi ku speransa di bo tin chèns di gana 200,000 florin di bèrdè bèrdè. E último brièchi p'e aña aki por ta esun ku lo kambia bo bida. Te men, wak ku abo ta den, sorteo ta tuma lugá shete di desèmber 2023. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. Izon, rápido i konfiabel. P'e temporada di fiesta aki ta Flow ta bo guia Ku hopi premio pa parti tur kaminda Gana miles na regalo si bo atende bon Flow ta kubri bo Pasku pues los laga bai Hopi bale di regalo ku tablet di telefòn Data gratis gasolin i kuminda tambe tin E Pasku aki Flow nos ta bubo. Sai, sai, sai. Nos ta cubre Pascua aki pa bo. Bishita nos den tienda of online na discoverflow.co pa mas detaye. Feliz dianan di fiesta! Sindikato APFO ta deseá henter su membresia i pueblo di Kòrsou dushi dianan di fiesta, ku pas, amor i goso reina den kada kas durante di e temporada aki. Huntu Nos lo sigui traha na bienestar di e klase trahadó komo pilá importante den nos komunidat. Felis Pasku i un próspero aña 2024, ta deseo di Sindikato APFO. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel'e pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. Izon, rápido i konfiabel. Tijdens deze feestdagen is Flow jouw trouwe gids. Met heel veel prijzen die wij weg gaan geven. Win 1000 cadeautjes, ja je hoort het goed. Deze kerst is op ons, dus geniet er maar van. Gratis data, telefoons, cadeaubonnen zijn er ook. Gratis tablets en benzine, en te eten krijg je ook. Deze kerst behandelt Flow jou goed. Sai, sai, sai. Deze kerst is voor ons de rekening. Bezoek ons in de winkel of online op discoverflow.co voor meer details. Fijne feestdagen! Mua un mata i e lo krese bira bunita i bèrdè. Kumpra brièchi kaba. Kumpra bo brièchi ku speransa di bo tin chèns di gana 200,000 florin di bèrdè bèrdè. Ata bo sa. E último brièchi p'e aña aki por ta esun ku lo kambia bo bida. Te men, wak ku abo ta den. Sorteo ta tuma lugá shete di desèmber 2023. Mi ta den. Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Sindikato APFO ta deseá henter su membresia i pueblo di Kòrsou dushi dianan di fiesta, ku pas, amor i goso reina den kada kas durante di e temporada aki. Huntu nos lo sigui traha na bienestar di e klase trahadó. komo pilá importante den nos komunidat. Felis Pasku i un próspero aña 2024 ta deseo di Sindikato APFO. Y nos tei, nos tei. Tribuna Popular. Awa kai hopi camino na Kòrsou, dushi asina aki. Haña gana di keda tur mi. Ah, esta dushi. Um, no bisa nan ki dokter di nos kar parce. Shonan tur, 18 di november, aña ta den kaba, kada bon bai trankil. Mi ta papia na woki ku e ambtenarnan. Shonan, Warda algu pa kanaval, warda algu pa risibimentu, warda algu pa yuli, warda un tiki kos, no gasta e sèn kompleto. Ok, nos kuminsá mesora. Alison! Nos te, nos te, kitanan, ya, nos ta, nos ta, ok, ya, nos te. 18 di november. Amo. Bo bisa ku no tin poser un ratu pensa ku aña ta kabando i kiko bo hasi e aña aki. Bo a logra tur loke bo a logra kaba e aña aki, ainda bo falta un luna ku un par di dia mas. Dus bo por logra ainda. Nuevo Rabati, Nos ta start ku Tribuna Popular live for di studionan di Radio Ahoy den koperashon ku Entrevista Ku. Klik riba e link i sigui Tribuna Popular. Bai buska Entrevista Ku anto bo ta haña e link anto bo por volge tambe. Shuraima! Mi cuña haci aña ayera. Ah, Nashaira haci aña. Oh, Nash! Nashaira, hopi aña mas di bida, felicidad. Con este abrazo di mi, Alison cu Angelo, brasa. Nos a bin te nana na WTC bin duna mi. E ta na trabou be. Normal ta traha djasabra. Ami ta wara gewoon trankilo ki rato. E ta pasa ki banda nan? No ta pasa riba seru. Ah, ok. Sinti mes e ta bel, e ta bel Johnny bisa nos, Johnny, take care di Alison ku Etienne. E ta paga despues. Nancy, tur kos bon? Kumesa. Mi prima tambe a siña den siman aki. Primo, sorry. Steven Rosario te na Boneiru. Steven, felicidad. Hopi tur kos bon ku parti di bo yunan. Famia Rosario kompleto ta manda felicitá bo te aya na Boneiru. Steven, tur kos bon. Nos spera ku bo gosa di bo dia di hasimentu aya na Boneiru. Um, ke mas nos tin? Ah, Rochelle no ta yawe eshonan. Rochelle ta riba un mishon ku su señor esposo. E muchecita un e ta un binding den un famia, no? E ta tene famia huntu, no? Increíbel, swa. E muchita gewoon maestral. She's a fighter, she's a fighter. No tin, no tin duda. Dushi, dushi. E ta un fighter. Awe tambe ta dia ku ta bay ba Gershwin Koeiman, e taxista. Sí, Gershwin Koeiman. Último lugar di sosiego. E gai ta popular. Sí, sí, hopi popular. E gai aki ta bai, a tin algun ceremonia di ora di mainta ki nan ta tuma e morto, despues e parti di hoogste ta kai afó. Nan ta bai tin ceremonianan p'e si, nan ta pasa kuné na sitionan di taxi. Despues ta bai pone e defuntu na misa di Santa Famia. Anto pa despues di misa Santa Famia ta bai bena su ultimo lugar di sosiego na Santa Maria, Santana di Santa Maria y na altura di Alivio pa Pueblo nan ta saké for di e kar di morto pone riba e kitoki di kabai, anto e kitoki ta hib'é e ora na Santana, na Santana e ora era te banda ke ta traha kuné semper komo shofer taxi pa era den den tur aspekto ta hib'é na era ta toka na por di Santana den e kaso aki. Ta un manera bisa ta un chambu sumamente popular den kaya. Sí, no. Antes ta tin su crio di bestianan tambe kese. No, cuando palabranan di condolencia na familia di Stanley Ignacio, su Stanley, Sí, su, su sobrino. Su sobrino tambe. Forza na e momentonan aki. Wesley Lawrence tambe fallece, no? Sí. No de ayera. Ayera nan iba Wesley Lawrence. Meester Wilfred Fortin tambe. Wilfred Fortin tambe fallece esaki aki. Y tambe nos ta tin compañero y amigo pa hopi aña, señor Dafter Kibbelar. Tambe, tambe ayera nochi A fallece. informacion cu Daphne Ke Daphne Kebelar a bay sosega. Ta un luchador incansabel. Manera mi ta mir'é na SSK pariba ya. CBV. CBV. Ta ta hombernan cu a lucha, luchador incansabel. Paz na su resto. Masha hopi. Paz na su alma. Na su alma. Bo ta bisa, bo ta bisa nunca pasa su resto. Resto ta resta. Pasa su alma. Cu tur respeto, no, no resto. Ok, ta bon. Ok, nos siña algo. Nos siña algo. Sí. Pa su cuenta, aba, tambe mi ta sa caba si. 60, 90 pa su cuenta. Pa su cuenta. 90, 60. Sobra, no, no, 90, 60, sobra pa nan cuenta. Sí, sí mi ta sa caba, sí. Ey, bo sa que tu poco di nos ta papia. Ayer mi tabata cu mi primo over di polis nan sa di sa di cuanto galiña cu e cachona habraca. Sí, correcto. Cu polis no kere ni bay. Mi ta cala señora mi cu nos ta numeroso ocasion nos papia over di e señora na banda riba cu polis nan dando rondje rond di su cas. Renta auto bay laga e pobre señora fayece. Mi ta papia cu ñaño, mi primo ta conta mi, manera mi sa ñaño ta cantante den Doblere y como cantante bo ta train bo stem. E ta pone su muziek, train su stem. Ocho bia politie bin su cas. E ta vraag su mes af, mi ta cantante, mi ta mi ta train, mi ta canta. Den mi balcon ta duna mi hobby. Ocho bia politie bin, enton e tipo di cosnan serio nan e polis no ta dedica nan tempo. Por ta nan a haña su adres no. E otro lugarnan ku polis a trabai nan no por a haña e adres. Increíble no. Ta bo ex nan Alison. Ta nos cuerpo. Papiando di cuerpo. Ariba ariba no por haña adres. Stella Ignacio keda un ora y mei warda nan. Sí. Increíble. No. No, no por haña adres. Un di GPS ando. Awendia riba telefon. No, nan tin miedo yega cerca pa nan no usa nan arma, pasobra si nan usa nan arma. Un di GPS riba telefon. Angelo, si nan usa nan arma nan ta mende Alice, mende Alison di nan ta curi bay banda abao ora tin un un. Increíble. Hunto cu nos awe Fiscal te ainda, pero ya caba nombracion a yega a drenta, e ta PG nobo di Corsou y di Aruba y no di Aruba no, no di Isla Riba, klopt, anto nos a anunci'e como primicia den Tribuna Popular. Lei mami di ku di ki yama mami. Como sa anuncié, no? Ainda mi se pode formalisar, que men. Pero ya, como un medio responsabel, nos sa informacion ku nos tin ta verídico. Anto hunto ku nos aumenta, nos tin fiscal te ainda. Guiano Schoop, Guiano, bon dia. Un felis dia na bo persona, felis dia na su para presente y tambe na tur e oyentenan. Laga nos kuminsá mesora ku e kos ku ta hòt awòki, aki fòrna tin papiá atrobe un hulandes. Bo mester sa kon Yukosou gusta e koi di Yukosou a haña un otro trato for di hulandes. Awor e kaso ta bezig ta andando, pero mi ta kere tòg pa por splika dikon Bosan a pidi 240 ora di trabou pa un hende ku a ku su auto a aksidentá i a kousa morto di dos trahadó ku tabata traha inosentemente kant di kaminda, anto ku tin otronan ku a haña un aña di sentensia. Kon bo por splika e diskrepansia ei? Bon, mi ta kere ta bon pa mi duna un kuadro general promé, promé ku mi bai den e kaso spesífiko, un kuadro general eigenlijk di di kon lei tin ka den otro, anto yega na e kaso. Ta asina ku kita bida di un hende pa definishon ta algu ku no por, ta algu ku ta kontra di lei. Bo tin diferensia entre di kita bida di un hende di forma intenshonalmente Òf pa motibu ku bo tabata por ta iresponsabel, dor di esei un hende a bin pèrdè su bida. Dus pa bo falta un hende a bin pèrdè su bida. Nos ta papia di un hende a kita bida di un otro di forma intenshonal, bo ta papiando ora ei di asesinato, homisidio, na esun bo tini e parti di premeditashon tambe. Ke men si mi kita bida di un hende, nos ta tin un diskushon, e diskushon sali for man, m'a kohe un kuchu, m'a hinka e otro, ta intenshonalmente m'a kita su bida, mi pone un kastigu di 24 aña pa 30 aña. Na momento ku mi tin di ber ku premeditashon, ke men di adelantá mi a pensa loke mi ta bai hasi, mi tin problema ku persona basta dia, mi ta kore henter dia busk'é unda e ta, mi a bin top'é na snack. Mi ta kometé mi akto i a kaba ora nos papia di un kastigu di ku por yega te ku bida largu. Si bo wak e ora ei di otro banda, si no ta un kos intenshonal, dus ta pa mi falta, pasobra mi tabata iresponsabel, un hende a pèrdè su bida, lei ta bisa ku bo por haña un kastigu máksimo di kuater aña. Sí, ke men di, ya kaba bo ta mira un diferensha hopi grandi entre di e parti ku ta intenshonalmente bo ta hasi algu òf ta pa bo falta un hende a bin pèrdè su bida. Dood door schuld, no ta bisa? Dood door schuld, korekto. Ta kuater aña. Anto, anto si ta den tráfiko, hè. Si no ta den tráfiko ta dos aña. Pero den tráfiko ta kuater aña. Anto einan tambe bo ta hasi un diferensia di e parti di ser iresponsabel ei tin graduashon p'e. Mi por tin un aktitut den tráfiko ku ta deskabeyá? Mi ta kore ku 120 kilometer pa ora den Breedestraat Punda, dia dos ora di merdia, na momentu ku mi sa ku tin yen hende ta kanando den kaya, ban di esei mi ta riba mi telefòn i mi ta bou e influensia di alkohòl. Na e momentu ei mi ta hasiendo algu ku ta deskabeyá. Bo tin otro banda ku mi ta hasi algu ku mi ta mi no tabata kouteloso sufisiente. Por ehèmpel, mi a pasa, mi ta kore riba kaya, mi a tuma nota di un nèchi jefrou sintá na na bushalte. Mi ta tira bista wak e, promé ku mi ora mi bira kara bèk mi ta tuma nota ku nèt na zebrapad tin un persona ta krusando kaya, mi a dal el a fayesé. Dus bo tini e graduashon di ta deskabeyá, anto no kouteloso sufisiente. Anto meimei nan dos ora ei bo tini tur tipo di smak. Splikando esei, ke mi ya kaba bo ta mira ku tin un diferensia ora ei tambe di mes den kastigu, kaminda e kastigu por yega ora ei te ku seis aña si ta un situashon di un hende ta deskabeyá, kuater aña si ta gewoon hende, òf gewoon, si un hende no tabata kouteloso sufisiente. Te ku kuater aña. Den e kaso ku, den kalke kaso ku bo tini, bo tin ku wak di un banda kiko tabata e aktitut di esun ku a kousa e aksidente i kiko ta e faktornan otro ku a hunga un ròl den e insidente. Ehèmpel, mi ta kore riba un kaminda ku ta bon lusá. Anochi e ta bon lusá, tin un persona ta kore su baiskel ku un vèst ku ta reflektá. E baiskel tin tur su lusnan, anto mi ta kousa un aksidente, e persona ta bin fayesé. Ta un senario. E otro senario ta, mi ta kore riba un kaminda ku kada dies pal di lus un ta tra, Ke men di e kaminda ta skur, e persona ta kore riba un baiskel tur na pretu bistí, anto no tin niun lus riba e baiskel. Anto mi ta bin kousa un aksidente, e persona ta bin fayesé. Ta kos ku mi diu tene den kuenta kuné pasobra den esun mi por bisa, ey, bo por ta tin sufisiente bista di loke tin bo dilanti, bo ta tin sufisiente bista riba kaya i loke tabata tini. Na e otro bo tin ku bisa, ey tende, te koleu bo por a mira e persona òf tabata Tèg ora bo ta riba dje kaba, bo ta haña bo ku, ey, m'a haña un persona riba bai su tur na pretu, anto e aksidente. Dus, esei atrobe ta pone ku e kastigu atrobe por bai varia. Awor, no ta tene kuenta ku e kaminda, ku e e kaminda por tabata e e wegbeheerder, ku ta gobièrnu ta wegbeheerder, e wegbeheerder sa e situashon di e kaminda, e wegbeheerder no a tene kuenta ku esei, anto e aksidente a wòrdu kousá dor di e kaminda. Tambe ta un kos ku bo ta tene kuenta kuné, tambe ta un kos ku bo ta tene kuenta kuné i bo ta spera ora ei ku e wegbeheerder di mes ta tuma e medidanan apropiá. Si mi sa ku por ehèmpel na un sierto área hendenan ta kore outo asina duru, wak riba un kaminda grandi, un kaminda prinsipal, ku tin dubbel rijstrook kada banda, mi no por pone drempel. Mi no por pone drempel riba Nieuwe Haven, por ehempel. Pero si mi sa ku outonan ta kore asina duru riba Nieuwe Haven, anto ku nan no ta respetá lus di tráfiko, por ehempel, kaminda ta Douane kantoor awor aki, mi pregunta ta, mi mester lag'é ora ei ku lus di tráfiko òf mi mester pone un rotonde? Pasobra si bo pone un rotonde mesora bo ta obligá e hende di baha speed. Pero Dus- nos koe geval kaminda e aksidente tuma lugá mes. Mi ta bira riba e aksidente, Yes, oke oké. mi ta bira riba e aksidente. Dus ma duna un. Di weg weer. Het is een op de Nieuwe Haven away. Nieuwe Haven no ta no ta marká. Ya, e no ta marká. Awor kisas un gai di kore motorcycle net un tiki di mas riba un auto, aksidente ta pasa e gai motorcycle muri. Anto di kon bo ta bai handle di wegbeheer un tin un tin kulpa den e kaso aki. Wak tin diskushon over di tin diskushon over di e parti di markamentu di kaya si òf no. Tin kaminda ku nan ta bisa wak den teorianan mas mas moderno ku bo no ta marka kaya i otro kaminda nan no. Awor e parti di dikon si dikon no Un bia mas, ami no ta eksperto riba e parti di infrastruktura, mi no ta ingeniero ni nada, dus por ta tin ku tuma kontakto ku un persona ku konosementu, mi sa por ehèmpel señor Seintje, ku e por duna un splikashon, pero un dje kosnan ku sigur abo tin ku hasi, bo tin ku traha riba kondukta di hende, pero e infrastruktura di bo kaya ta mes importante ku e kondukta di hende. Dus si bo infrastruktura no ta bon, bo tin ku trese adaptashon, bo no por verwagt ku solamente dor di atendé ku e hende ku sierto kosnan ta kambia. Pero Alison, loke Alison a trese dilanti yori, e wegbeheerder ta responsabel yori den sierto sentido ku asta bo por hañ'é e Mi no sa ku den un kaso sivil eventualmente bo por bisa e tende bo bo ta pone e wegbeheerder responsabel, esei ta un kos ku asina lo kuminsá no yega sosodé. Mi no sa te kon leu kalke dia un kaso asin lo bin dilanti pero Pero den geval lo por den geval ke sorry mi ta korta bo. No ta mira ku yo meki. No, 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 pero, pero, um, E ta mira no, no, geval no, mi ben, spesífiko. mi no ke men den e geval ei. E wegbeheerder tabata sa ku e kaminda ei ta, ta, def, ta, ta, ta defekto, ku e kaminda ei por kousa aksidente. Of el a yega di kousa numeroso Korekto, pasobra aksidente. diferente bia, fin añanan 70. Kese prome ku PG nase mes. Aña 70. No, nase tempe kaba. Aña 70 kaba, tin hende a dal einan den mes lugar i muri. Wak, e aña aki ainda ta tene un persona ku a fayesé na e mesun sitio ku e aksidente ku e dos hende a fayesé, un señora deportista ku a sali for di e bòktenan. Dus, Ku e kaminda tini algu kuné, si awor tur kaminda bo por haña bo ku sierto situashonnan, pero ta bai pa e speed ku bo ta kore kuné di mes. Es mas, e wegbeheerder a a konstatá ku ta Ta defekto. den korte, el a el a konstatá den korte Wak, tambe. wak, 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 wak. E wegbeheerder sa, paso nan a bai midié, nan a bai midié, nan a konstatá ku e mester wòrdu, e kaminda mester wòrdu subí ku shete, 7%. Wak, esei ta bisa un bia mas, M'a duna awor e kuadro general, anto awor aki, por ehèmpel, señor Manuel, señor Rosario mester trese sierto puntonan dilanti, entonces esei tambe ta kosnan ku den e kaso spesífiko aki a tene a tene kuenta kuné. Mi no ke bai hopi den detayes den e sentido ku e kaso a bai dilanti, anto tin ku bini un desishon di korte ainda, dus mi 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 ta duna zuiver e pensamentu di Ministerio Públiko ku a wòrdu tresé dilanti den sala di korte tambe. Na parecer di Ministerio Publico nos a bisa tende loke por constata ta cu e persona di tur manera tabata core cu un velocidad mas halto cu tabata permiti. Awor, si bo ta core riba un caminda y nan nan bo ta permiti pa bo core 80 kilometer pa ora. Si bo ta core 85 kilometer pa ora bo tin cu puntra bo mes si e speed ta di tal grado mucho mas leu for di 80 cu bo ta bisa ey bo sa ta hopi iresponsabel. Pero den e caso aki, basá riba declaracion di e persona mes y tambe di di algun testigo, Ministerio Publico ta sabi for di punto di bista cu el a core cu un velocidad substancialmente mas halto cu e 80 ey. Tampoco 120, nos no kere esey, pero di tur manera e velocidad no tabata banda di e 80 ey, ta un tiki mas tanto cu esey. Dus sufisiente ku bo ta bisa e tende bo sa, prinsipalmente teniendo kuenta ku e situashon ku si por tabata ta kore nèt un tiki mas ménos duru por ta e situashon lo por tabata otro òf e resultado lo tabata diferente. Di tur manera loke a konstatá tambe ta ku tabata tin trabou na tuma lugar riba e kaminda ei, anto ku ta tini un bòrchi pone, un afzetting ku tabata Kasi net ora bo kai pasa e stoplicht kaba, net ora bo ta kuminsá ku e bògt i nan bo ta tini un un bòrchi ku ta indiká. Esei tambe bo tini ku e persona mester indiká esei, pero tambe ta tini testigunan ku tambe wòrdu tendé ku a bisa ku nan tambe por poko aña nan ta a den e den un aksidente pasobra nan tambe ora nan ta ta yega ta direpente nan konfrontá ku e bòrchi. Úniko kos ta dor ku nan tabata kore ku un velosidat un tiki mas moderá, nan si a logra pa evitá di haña nan konfrontá ku un choke. Si bo wak laga bisa loke e e kondishonnan ta pa bo ora ta traha, eigenlijk mester ta tini bòchi ya kaba promé ku bo yega Mangusá, si bo ta biniendo for di guardia di polis. Rio Canario. Rio Canario bayendo direkshon pues di Busheuvel, eigenlijk fo'i promé ku bo yega Mangosami si a kaba tene dos bòchi ku ta indiká ku tin trabou na otro lugá, kada banda di kaminda. Despues di bintisinko meter atrobe mester tin dos bòchi, kaba mester tin atrobe dos bòchi, anto kaba e bòchi ku tabata tin pone. Niun di e seis bòchinan otro ei no tabata tei. Ke men di. Pero ora esun kontratista tambe ta kulpabel na dood door schuld. No ta e a kousa e esaki. Un bia mas e pregunta ta. E pregunta ta si den un kaso sivil bo por bai tene por ehèmpel esun ku tabata kontratista tambe responsabel esaki. Pero awor nos ta papiando di e shofèr no esun ku en realidat a kousa e e accidente fatal. Un experto, ken ta scohe experto? Di parti officier of? No, bo tini polis cu tini di mes nan nan expertonan di trafico cu ta haci nan parti di midi etcetera. Di mes den e caso aki como cu tin diferente accidente nos a bisa cu e tende ta bon pa mesora acerca uitvoeringsorganisatie openbare werken, loke tabata DOW antes, Owei, pa nan tambe tuma nota di un ku otro, nan mes tambe a haña ta nesesario. Na momento, ami, ami ta ponga abogado di diablo awor aki, na momento ku bo skohe un eksperto, e eksperto ei bo ta ferwagt di dje ku e ta un eksperto di bèrdat. Korekto. E no por duna un deklarashon awe ku ta no, mañan ta si. Korekto. Esei cosa ta, esei pasa den e caso aki. E experto ta bisa bo algun dia, ta 22 di augustus 2022, un siman despues e experto ta splica mi con malo e caminda ta, cu e caminda ei ta 7% nan a yega haya mesun caminda na Mane Brievengat, e bocht di Brievengat ta tin accidente einan, esei nan a subia cu 6%, anto esaki mester subia hasta cu 7%. Esei ta deklarashon di e eksperto ei un siman despues di e aksidente. Awe den korte e mesun eksperto ta bisa bo e kaminda no ta bon bon. Kiko kiko ami tin ku hasi awor? Wak, un bia mas abo tin ku tene kuenta ku un bia mas e sirkunstansia kaminda wak e parti ei ta un parti ku bèrdat bo por bai sinta diskutí tokante di dje. Pero bo ta sali wak awor aki for di loke polis ta ta indiká Bo a tene kuenta ku, anto un bia mas, e echo ku no ta un bia ta tin aksidentenan, ku ta na vários okashon ta tin aksidente einan na e mesun sitio ei. Si bo pasa einan awor aki mes, bo ta mira e vangrailnan, nan ta kambiando vangrail awor aki, pone vangrail nobo. Si bo pasa einan bo ta mira ku e vangrail ta tur doblá atrobe. Si bo pasa einan bo ta mira ku vários di e kasnan ku tin einan, nan muraya tur ta bentá paden. Pasobra ta kada bes tin aksidente einan. Dus pa abo komo instansia bo ta bisa tende, ongeacht e loke eksperto por a bisa promé i despues, pa abo e echo ku tini vários aksidente ta tuma lugá einan ta nifiká ku tin algu ku no ta kuadra. Dus bo tin ku tene kuenta ku esei. Ta bin aserka manera bisa e parti di e manera kon e kaya ta wòrdu marká na momento ku tin trabounan ta tuma lugá, kaminda bo tini no ta e persona aki so a haña e konfrontá ku mi, otro testigonan ku tambe ta bisa ey tende nos tambe ta direpente nos a reis riba e e bòchi ku hende riba kaya ku ta masha maniobra nos mester a hasi pa evitá un ke otro. Anto a base di tur esakinan Ministerio Públiko a yega na e Castigo cu Ministerio Publico a pidi pasobra ainda Ministerio Publico ta di opinion si cu si acaso e persona tabata core cu un velocidad por ta un tiki mas abou y a reacciona di otro manera cu toch e lo por a evita e accidente. Pero un bia mas Esei mi kier duna toch un splikacion tiki amplio pa nos comprende cu tini mas factor cu a hunga un rol den e caso aki. Anto e hecho cu e circunstancianan a hunga un rol den esaki. Anto cu den e caso aki ta trata di un persona cu descendencia Hulandes, pasobra e persona a naci na Corsou, e ta yu di Corsou, nace na Corsou, el a biba na Corsou, el a bay scol na Corsou, el a studia na Corsou, awor ki E tatuador ta sera di manera ta un hulandes ta nota un yu Kòrsou ku bèrdat for di hendenan europeo anto nos ke kohe esei komo e punto di salida no ta esei ta e punto di salida e punto di salida ta kiko e persona a hasi anto kiko tabata e sirkunstansianan bou di kual e aksidente a tuma luga anto e sirkunstansianan manera mi a bisa ta. E kaminda ku kada bes tin aksidente tuma lugar na mesun kaminda, ke men ku bo tin ku tene kuenta ku esei. Anto e pregunta ta ora ei, kiko mi tin ku hasi ku e kaminda? Pasobra einan, por ehèmpel, mi por pone un bòrchi di repente bisa ku tende einan mi no tin mag di kore mas ku ochenta, mi tin ku hasi sesenta, pero tòg lo baña bo ku hende ku ta kore ku spit mas altu. Anto e pregunta ta ku bo tin ku bai kambia e infrastruktura, kaminda e lusnan di tráfiko na Mangusá ta ei. Mi tin ku lag'é asina òf mi tin ku pone un rotonde nan ku bo ta obligá hende di bas piti nan pa por sigui kore dobe ku e bògt. Un bia mas, mi no ta eksperto, mi no ta bisa kiko owe tin ku hasi, no ta mi trabou, pero mi ta bisa si ku si bo ta konstatá ku konstantemente tin aksidente ta tuma lugá nan kaminda, no ta un bia, no ta dos bia, na vários okashon hende a bin pèrdè nan bida den e mesun bògt ei, sòri, bo tin ku hasi algu e ora ei. Mi ta komprendé esei ku ku Janus ku no ta eksperto, pero ken tin ku vigilá e kualidat di e onderzoek, e kualidat di un kaso ku wòrdu presentá na korte? Wak, nos komo Ministerio Públiko ta hasi e parti di investigashon, nos ta trese un kaso dilanti, bo por trese sierto puntonan dilanti, pero ta keda na esunnan e ora ei ku tin ku Aktua riba dje pa aktua. Un bia mas, e kaso Milario nos a indiká den sala di korte atrobe sierto kosnan. Kiko ta bai sosodé kuné? Pero dikon mi ta pone esei? Pasobra si akinan bo tin un kaso kaminda e eksperto a bisa bo ku e kaminda ta robes. E mesun eksperto bisa bo despues ku e kaminda ta bon bon. Ki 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 balor e ora ei bo tin den un kaso asina? Un hende tin vigilá tin bisa. Nos a na kua deklarashon bo tin ku tene. Korekto. Wak, loke tin den e, wak, e persona mes a wòrdu tendé den sala di di korte. Di loke ami sa, e e deklarashon ku el a hasi promé, el a hasi el e por ta na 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 prensa, pero no na polis, si. Pero, pero, Janus, komprendé mi bon. Si bo ta eksperto, no? Bo no por ta bo no por tin duda den bo bo kosta. Un eksperto Bo ta eksperto dualismo. Mi ta skohe pasobra e ta e eksperto. Dus riba dje hues tambe ta kere ku ta eksperto a bisa tal kos, ta asina e ta. Bo no por ta un eksperto den korte, bo ta bisa awe e kos ta robes, mañana e kos ta bon. Kiko bo Anto ta einan, duda no? anto einan bo ta ña bo ku e parti ku e hues mas aki ratu tin ku bai indiká Kuantu balor e ta duna na e deklarashon di e e eksperto slash testigu ei? Pasobra esei ta ta loke tin wak. Den kalke kaso bo tin yen hende ta bisa yen kos, bo tin testigu, pero ta keda despues na balorashon di korte kuantu balor e ta duna un deklarashon òf no. Wak, si si ami ta un testigu, anto mi ta duna un deklarashon, pero tur loke mi ta bisa ta loke tabata den korant skibí kaba ku tur hende sa. Kuantu balor mi ta duna e deklarashon? Awor si ami ta konta kos ku, por ehèmpel, mi sa ku ta tini, un ehèmpel atrobe, un asesinato tuma lugá den kas, ke men di prensa no por yega paden. Prensa por mira pafó kiko tin. Pafó nan ta mira ku ta tin un outo a keda, nan por mira ku ta tini un hende bentá pafó ei, pero loke sosodé paden nan no sa. Awor si mi tin un testigo ku por bisa mi ku tende, loke a sosodé ta ku paden nan a tira tres bia, anto polis a bin konstatá ku paden bèrdat nan haña tres huls. Mi tin ku bisa e testigu aki, mi tin ku duna un balor tòg pasobra e tin informashon ku niun otro hende lo no por tabata tin. Ke men no ta no ta informashon ku por ta prensa ta tin kaba. Dus mi ta duna mi ta duna un balor tòg basta mas bisa ku un testigu ku ta bisa mi si ta tini un outo pone pafó anto tin dos kurpa benta abou. Si tur hende ka habri korant a mira esei. Pero pero señor Schoop bo sa ta tene kuenta di ku un deklarashon ku a ser bisa den prensa tur de tei pa e eksperto ei ku asuntu ku kaminda mester keda elevá ku tantu centimeter, anto despues den korte di mi papia otro kos mester kaminda di bonbon, boso no bai puntra rei tambe boso tambe por aproba boso Sí, den salta di ki bo ta papiando? Ta p'esei den parte ta kos E dianan ora ei e hues ta hasi e preguntanan ku hues ta haña apropiá pa wak ora ei bon ta dikon por tin diskrepansia esaki anto manera bisa by the end of the day ta keda ora ei no Korte pa bai disidí tende kuantu balor mi ta duna e deklarashon aki òf no. Bo paña bo tambe ku e wes, awor ke tin tres siman pa pensa riba e kaso, bo paña bo ku e wes ta bisa, no, mi ta yega na un desishon mesora, mi ta haña tòg ku mi ke tòg pa un terser, un otro persona hasi sierto midimentu pasobra tòg mi ta den un duda over di kon e kaminda ta òf algu asini. Tambe por sosodé, pero mi mas mi ta papia awor ki mi no por papia kiko korte tin ku hasi òf lag'e hasi, dikon e ta bou di korte awor ki ami por papia over di parti di Ministerio Públiko, kiko Ministerio Públiko su puntonan tabata. pa a yega na e demanda ku Ministerio Públiko a hasi. Anto. Boso nan pone mei tòg e Angelo desishon no, ei pero pa Angelo kende ku. Sí, pa bosan forma bosan. Pa nos forma nos, anto esei nos a bisa, nos ta tene kuenta a base di no deklarashon por ta di e e eksperto, pero mas tantu a base di echonan, Ehempelnan esta ku boso tin tini den práktika. diferente aksidente ku a tuma lugá na e mesun sitio ei ku konsekuensia fatal tambe. ku tin algu ku no ta kuadra den e kaminda, den sentido ku kada bes tin aksidente ta tuma lugá mes kaminda. Ta mesun kos ku bo ta tini antes, kada bes tin aksidente ta tuma lugá na e bògt na Burger King dilanti di Samson. Ta tin un palu di di tamarijn grandinan ku kada bes nan ta bin dal bai pegi den nan muri. E úniko kos ku a hasi a kita e palu di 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 tamarijn ei. Por tin accidente pero no ta fayece mas. Nan ta sali bula por ta over di nan a pone e pida asfalt cu di tur manera bo ta bay dal den edificionan pero no ta tin accidente cu moto mas pero tempo cu ta tin e palo di tamarijn nan ta cada bes auto ta bay dan yu di un conocido politico mes a dal den e palo ey fayece anto si mi ta bisa cu si tin un cos cu bo ta mira cu cada bes ta sucede na e mesun caminda mi tin cu bay puntra mi mes ta con bin. E palu ei ta dolo e kabes, a kit'é. Si e bòrdinan ta un problema, tin ku hasi algu ku ne. Ablief? Ta kere den trabou aki pa e abogado di e persona bisa te. No, e abogado a trese e puntonan aki dilanti. Korekto. E abogado a trese e puntonan aki dilanti bisa tende e manera ku e kaya tabata marká, e echo ku e kon e kaya su infrastruktura ta, ta kosnan ku e abogado a trese dilanti, e abogado a trese banda di esei dilanti loke Einan bo tin e parti ku Ministerio Públiko ta su opinion ta otro for dje abogado. E abogado ta bisa ku e kliente no tabata kore ku un un velosidat muchu mas haltu ku loke ta permití. Ministerio Públiko su opinion ta ku e tabata kore na un velosidat ku ta supstansialmente un tiki mas haltu. Anto einan bo tin e e mas tantu e e e diferensia di opinion entre di defensa i Ministerio Públiko. Pero pa loke ta trata e wegdek eseinan ta otro. Nos ta na Kòrsou, boso a a pidi Un pidi eigen 240 ora taakstraf, plus dos aña pa kita su rijbewijs. Korekto. Korekto? Korekto. Ki balor esei tin? Pasobra nos na Kòrsou nos ta, di gemeente bo kita mi rijbewijs, ai mi ta keda kore outo kon. Un tin kòntròl tòg na Kòrsou riba esaki praktikamente. Bon, nos tin, wak, nos tin di kasonan kaminda hendenan a pèrdè nan nan rijbewijs kondishonalmente, ku despues tòg a bin haña nan ta kore outo Ku outonan wòrdu tumá den beslag, anto mesun kos ku hendenan ku laga bisa ta kore no segurá, hendenan a kore outo no segurá, nan a haña sentensia na algun okashon p'esei, a bin bolbe haña nan ta kore ku e outo no segurá, a kita e outo fo'i nan i e outo a wòrdu kitá fo'i nan definitivamente, ke men a wòrdu verbeurdverklaard. Dus bo por haña bo ku e situashon ei, ke men di Un bia mas bo un bia mas bo bo por tin control pero tampoco no ta asina cu bo ta bay pone un GPS riba e persona pa sa ki ora el drenta auto of no. Pero si ta Hulanda nos ta respeta esaki. Laga bo bisa na Hulanda pa kita nos rijbewijs, bo sa kende ta bay subi kaya si rijbewijs na Hulanda. Aki aki no tin e tipo di control ahi. Bo bisa kita auto oye oh ya kisas mi tin placa mi auto pa kita mi ningun es ma ya mi bira drenta Mercedes Benz cu otro Mercedes Benz por. Wak, pero un bia mas ta wak wak un rij onttrekking di un rijbevoegdheid E por wòrdu mará de bes en kuando na kondishon tambe, ku korte ta hasi esei òf nò, esei ta un kos ku nos tin ku wak. Pero mi a mas e parti di kòntròl esei no un kos ku ami por papia di dje, esei ta ta un prerogativo di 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 kuerpo polisial, dus esei ta señor Rosalino lo por por indiká over di esei. Dus ami ta papia zuiver over di e parti awoki di persekushon. Pero ta un strafblad? Tur hende ku hasi algu ta wòrdu notá un kaminda. Ke mende no tin hopi hende ta ta papia over di strafblad ku strafkaart etsetera. Mi ta bisa hende wak tur hende ku hasi algu bo bo ta wòrdu registrá. Despues di sierto tempu dependiendo di mes e gravidat di e echonan e ta kita for di riba bo karchi. Pasobra mi mi ta bay keda kòrda aki diesinku aña ku señor Manuel a kore un dia sin sin su su seatbelt. Di otro banda, si un hende wòrdu sentensiá pa motibu ku el a asesiná un otro persona, esei ta keda muchu mas largu riba su karchi di kastigu. Anto un bia mas, e otro banda ta, mi ta bisa nan esei bai, hopi bia e hendenan tin doló di kabes ku e karchi di kastigu pa nan motibu ku nan ta bai ora nan ta bai solisitá un kaminda ku nan tin ku pidi un VOG. Anto einan tambe mi ta bisa nan, wak, E ta e ta depende tambe paki mi ta pidi un VOG. Si ami, por ehèmpel, a kousa aksidente ku morto dos bia kaba, anto awor ki mi ta bai solisitá. pasobra mi ke bira, mi ta bisa algu, mi ke bai, mi ke bai traha komo metsla na un un kompania, esei lo mester ta un problema pa mi haña un VOG si òf no? Awor si mi solisitá pasobra mi ke bira shofèr di bùs na ABC, Anto ora ei si, e echo ku mi a kousa aksidente dos bia ku morto ta bira relevante. So mi mende ei, awor ki ta abo ku bo so mes bo a kousa dos morto. Dice ki bo ta kore un bus grandi mi tini binti morto den un tiru. Dus ta depende tambe pakiko bo ta pidi un VOG ku ta bira relevante of no. Awor un polis ku ta wòrdu akusá di valsheid in geschriften, ki outoridat e tin pa Aktua kontra un hende ku a hasi un echo kastigabel den e ámbito ei. Wak, un polis ku komete valsheid in geschriften, si laga bisa ta un kos ku ta konosí, e kaso a yega na orea di outoridatnan, ta bini ora un investigashon. Bon, e investigashon ta andando, tende pasobra un. I tin. Mi ta spera ku Dios por bira PG nos lo por tende kòba e kaso. Un bia mas tene diferente investigashon andando kontra di personanan ku ta polis, ku tabata eks polis, ku tin aspirashon pa bira polis. Investigashon ta investigashon, bo tini si bo tin un un polis, dus un hende ku na e momento aki ta den funshon komo polis, e kometé falsifikashon, e ta wòrdu konsiderá komo algu grave dikon Henter un cuerpo, Ministerio Publico, su mes coleganan, corte tur tin cu stens cu loke el a pone riba papel ey ta loke ta el a constata of loke berdad a sosode. Dus si bo gaña bou di huramento e ta worde considera como un hecho castigabel grave. Den den nos leynan comete valsheid of meineed nos ta bisa ta worde castigá cu un castigo di prison di seis aña. Anto esei ta si bo bo gaña na benefisio di un persona, di e sospechoso, pero si bo gaña dor di kual un persona por tini nadeel p'e mi ta mi ta gaña den en kontra di e e sospechoso por ehèmpel, ya kaba e kastigo por subi yega te nuebe aña. Dus ta pa indiká ku laga bisa gaña bou di huramentu ta wòrdu konsiderá komo echonan basta pisá anto ku bo tin ku hende kuné. Anto Den mayoria caso bo ta haña bo tambe cu si una bes un polis. Mi tin, mi tin, mi tin, mi tin, mi tin hefe di OA na liña, ma riba e loke bo puntra e decision caya, no, anto kiko el a declara, e ke, e ke splica un ke otro con e cos a bay. Señor Marsilia, feliz mainta pa abo, bon bini den nos edicion di Tribuna Popular. Bo a scucha Tribuna Popular, bo a tende kiko a bin dilanti, bo ta tin un splicacion di OA ku tabata tin tabata tin den e kaso aki sigur pa loke ta henter e desaroyo di kaminda ku e kaminda mester a hasi un kambio mester tin un verhoging despues den korte aparentemente bo a deklará ku e kaminda ta bon bon ki bo por splika nos? Angelo bon dia, bon dia tambe na bo oyentenan. Wak, loke a pasa ta no Angelo ta ku e prome bia loke ku m'a deklará esei e ta klòp pero den e sentido ku Bo tin ku konsiderá e velosidat ku e outonan ta kore riba e kaminda i kiko tin mag di kore. Den korte loke mi a deklará ta ku e kaminda manera ta awor i nos a hasi e midimentunan, e kaminda tin un inklinashon dwars, ke men un dwarsverkanting, di gemiddeld 2%. E 2% ei ta e 2% ku nos ta usa normal den tur kaminda ku nos ta traha na Kòrsou. Ke men, si bo ta kore ochenta kilometer, loke ku ta e maksimal ku ta toegestaan, ke men ku ta permití, permití riba e kaminda ei, bo no ta sali for di e bògt. Anto ta esei eigenlijk ta e esensia di loke ku ami a splika den korte. Ke men, e kaminda manera ta ku e gemiddelde verkanting di 2%, si bo ta kore na e velosidat maksimal ku ta permisibel, lo bo no sali for di e bògt. Loke ku, ke men esei ta loke ku ami a deklará den korte. Pero, a sabiendas ku e outonan ta kore hopi mas duru ku e loke ta permisibel riba e kaminda i tòg, anto mirando tur e aksidentenan ku ta tin, ya kaba e kontratista tin kaba opdracht pa kambia e kaminda i hinsa su inklinashon. Ke men, bo tin, bo tin ku komprendé si kiko ta permisibel i kiko nos komo orden públiko ta hasiendo awor ki pa tòg skapa e hendenan ku ta biba enanan paso tin kaminda outo a drenta bai kabate den kura di kas di hendenan kabi nan. Tur hende ta mira e vangrail kon kada be outo ta pasa e denan. Ta men esei ta nifiká ku e outonan ta kore ku un velosidat hopi hopi haltu einan. No mne? Ta men ta esei eigenlijk ta e esensia di e di henter e e e e. e loke ku a sosodé. Wak, un kos mas. Ántes na Kòrsou tabatin e máksimo snelheid di 60. Ora ku polis ta midi riba kaminda pa kontrolá velosidat, nan ta midi gemiddeld riba e tipo kamindanan 90 kilometer pa ora. Esei tambe tabata e e e e ku nos ta bisa tabata e e motibu dikon nos a hinsa e velosidat riba e Schottegatterring, e benta Schottegatweg Noord, Oost, West ku Zuid, anto ku Nieuwe Haven. Nos hasi nos hasi 80 kilometer pasobra bo tin un maximum snelheid di 60, pero nuende no ta tene nan mes na e e e na e velosidat ei pasobra e kaminda ta traha pa bo kore mas duru. Komendo, esei nos a kambia e kayanan ei, hasi nan 80 kilometer, anto tin sierto kaminda kaminda tin hopi hende ta krusa, nos tin advis snelheid di 50 kilometer pa ora. Ke men awor ki e loke ku nos ta hasiendo awor ki ta pa tòg hasi ke men pa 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 si enanan kore tòg mas duru ku e 80 kilometer ei, pa tòg nan no sali fe den e bògt anto bai bai drenta den kurá di kas di enanan ei. Oh, si, si, señora Celia, sorry, pero ami no ta ningun ningun experto. Ami ta bai tras di loke experto ta bisa. Den un declaracion cu bo duna na Nefter Lehitu di radio di television di di Canal 13, bo ta splica cu tabata e caminda ey ta defecto, Pasobra e tin un inclinacion di 7%. Bo ta splica tambe mesun cos tabata ta e bocht di e Festival Center. Bo mes ta bisa enanan cu fe dia bo sa hisa e bocht enanan no tabatin accidente mas. Mesun cos bo a bisa tambe cu caminda e caminda cu tin na Schottegatweg West cu ta altura di e waya di Shell na Buena Vista y nanan. Tambe ta mesun cos y cu bo a priminti cu Dewey a a duna opdracht caba pa drecha e caminda. Dus bo ta bay drech'e pasobra e tabata malu, pasobra e tabata robes, toch? No, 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 no. Comprende mi bon. Si tur hende core cu e velocidad cu ta permisibel riba e caminda ey, e bocht lo ta bon bon pasobra nuende no ta sali for dje. E problema ta e autonan ta core mucho duru riba dje. Anto pa tog scapa bida di hende y pa e autonan no sali, nos ta bay cambia e bocht di do, cor bon, di 2% gemiddeld manera ta awor aki, nos ta bay haci'e shete awor aki. Ke men ta esey ta e diferencia. Y no cu e bocht ta 7% caba, ta awor nos ta bay cambia haci'e shete. Si mi bisa nan ku boso lo a keda di bay kambi'el pasobra boso a konstatá ku e kaminda einan ta un peliger. Nos a konstatá ku si bo kore mas duru ku 80 kilometer bo ta sali fei den e bògt. E bògt ei no normalmente si bo ta kore 80 kilometer bo no ta sali fei den e bògt ei. No komprendé? Anto ta pa akomodá e hendenan ku ta kore tòg hopi duru pasobra nos sa ku e hendenan ta kore mas duru ku 80 einan. Anto ta p'esei nos ta bai kambia e bòg. Ok, Señor Marcilio, masha masha danki pa e splikashon. Éksito den e trabounan. Anto ki temporada ta bai ta bai hisa kaminda ei? Bon, e kontratista tin tin opdracht kaba. Hopi ta plania, nan ta plania nan huntu ku tur e otro kamindanan ku ta tumando lugá awor aki pa nan bai ehekutá nan. Danki, tur kos bon. Si, na òrdu, si. Esei pues, Francis Marcilio, hefe interino di OA. Por nos tabata riba un punto di parlamentario cu ta bao di investigacion, boso tin un bista caba di pueblo por sa ki ta pasando? No, ke mene tini tini e investigacion ta andando na e momento aki, kiko ta e status di investigacion na e momentonan aki, esei mi no ta na altura di dje, dus mi no por bai duna un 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 mi no por bai duna ningun fecha ni nada pasobra Mas rato ami ta crea expectativa, dus mi por bisa cu tin investigacion berdad, pero con leu investigacion ta E ta habri si no con es no. Di tur manera mi sa cu Procurador General a duna instruccion pa haci un investigacion. Con leu investigacion ta, esey ta un cos cu mi tin cu wak. Tin un caso mas contra e parlamentario, sa bo sa tuma nota dje, un carta cu a bay pa presidente di parlamento. Riba su suceso na airport. Si, parece que si, mi tabata den juego di si. Si. Ya, ya. Un señor di 76 aña aparentemente. Nos ta sigui. rustig geweest natuurlijk. Ah, Alison. Abo, pues, por último, pues a perseguí dos polis ku a tira den un kas unda nan ta un atrakadó. Pues nan a drenta bario huntu ku kuerpo polisial. Kiko kiko ta e meta pa hasi e trabou di OM mas yega mas serka di pueblo? Wak, tini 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 tres tres kos den uni. Bo tin un investigashon pa ku un miembro di kuerpo polisial ku a tira anto kaminda un atrakadó a bin fayesé, esei ta un investigashon ku ta andando. Bo tini kaso kaminda un un miembro di kuerpo polisial a tira un persona ku tabata hui despues di un ladronisia na un establesimentu durante anochi, ku un kaso a bai dilanti ku a trese basta konmoshon. Pa ku e parti ei, entretantu nos a duna diferente seshon di informashon na polis. Ta tin un biaha asta ku señor Rosario mes a bèl pa puntra si mi por ta den programa, mi bisa ku no ta posibel pasobra mester a duna e korekto. A duna diferente seshon, mi a duna e seshon ei pa e miembronan di LBD, a dun'é na tur e warda di polisnan, na mi a bai na Montaña, mi a bai Barber, Otro banda, Punda, Rio Canario, nos a dun'el pa ORV, dus e instituto ku ta duna les di na polis, opleidingsinstituut di polis. I tin ainda un un mas pending ku ta pa e parti di e hendenan di reshershi. Ke men tur hende ku ta di riba kaya, an UST tambe, e unit spesial a taken tambe ainda. Dus ta tini nuebe seshon kaba di informashon. Un di nan hasta minister Hato mes tabata presente y tabata foi na cuminsamentu te na final cu e mes a tuma nota di tur e splicacionnan. Dus esey ta e parti di duna splicacion na cuerpo kico ley ta bisa loke por of no por. Enton di mes awor cu polis ta bay trahando riba e parti practico con pa handle berdad bou di cierto circunstancianan etcetera. Dus esey ta e parti di duna informacion na na publico. E parti di ta mas cerca di comunidad esey ta un cos cu tambe ta un rol, esey no ta un cos di Ministerio Publico so, esey ta di polis tambe. Ministerio Publico sowiso cu nos bus ta para diferente caminda, diferente punto, na supermercadonan, na otro establecimentonan caminda y nan por acerca e bus sea pa paga un boete of pa haña informacion, dus esey ta sigui. Pero polis tambe ta bezig ku nan mes manera pa yega mas serka di públiko. Pa kasualidat awe mes tin un marshe di informashon na Tera Kòrá, na skol Alice Juliana, dus patras di misa di Tera Kòrá. E nan ta for di dos or te ku dies or djanochi. Mitad dies, ok. Bueno, nos tin ku keda dies nos tin ku ruim op. Pero tin diferente instancia einan presente, bo tin di mes polis ku lo t'ei ku nan stand pa duna informashon, bo tin politur, bo tin brandweer, bo tin ambulans, servicio di ambulans lo ta presente, tin diferente kompania di seguridat, Kompania ku ta instalá kamera i sistema di seguridat i Ministerio Públiko tambe lo tei einan pa duna informashon i tambe hendenan ku ke paga but, nos bus lo ta einan tambe ku hendenan por por paga un but. Dus asina bo ta purba tòg pa yega mas serka di komunidat kaminda nan por tòg haña informashon, bin tuma informashon ku no ta solamente por ta via di un programa di radio ku ta hopi spesífiko, bo tin un bo mes por bai i hasi preguntanan ku por ta abo tini kosnan preokupashonnan ku ku tini por pasa ora ei semper bai. E Aqualectra ta ei, Brandweer, Politur, Curoil, Curgas, Fundashon Cuida Ambulans, Cuerpo Policial, Ministerio di OWCS, Ministerio di Hustisia, Ministerio Públiko, tambe tin Ministerio di GMN, Skuchami, Secured, Tur eseinan ta ei pa loke ta e parti aki i tambe Klínika Veterinaria Parera tambe lo ta ei presente. Ok. Sorry, tabata un diskushon ku despues ku a seponer e kaso di Giro, Ministerio Públiko a blijk ku despues A laga su onderzoek tog, alsnog? Pasobra ta tin un confusion einan cu tabata bisa cu Ministerio Publico no a haci investigacion na Gide Giro pasobra no tin suficiente hende enzovoorts. Pero despues mi a comprende cu tog Ministerio Publico a indica cu nan ta bay haci onderzoek of cu ta bezig cu e onderzoek di Giro. Wak tin cierto cosa cu ainda ta habri basically anto. Bo tini algun proseso tambe ainda den exterior tambe ku ta ku ta kanando di hendenan ku ta na den exterior ku parti di e dossier ora e a bai por ehempel na Merka pasobra einan bo tini tambe algun persona. Lo mi tin ku bai wak detayes awor aki di kiko tin andando eventualmente ainda ku mi por duna e esei pero ami mes na e momento aki no tini tur e ins and outs. Investigashon asina ta wòrdu konsidera ta wòrdu konosí dor di un otro team ku no ta laga bisa di de de tèmpel. No, mi mi Dus mi mi ke tin ku sa bai mi ke chèk sa ku esei. tin onderzoek ta tuma lugá na Giro Esei mi tin ku Soto. bai chèk un rato asina. Mi sa ku tin diferente investigashon andando di Giro, esei mi mi tin ku bai chèk. Di Enia si tin investigashon andando sigur. Dus ku a ku ando tòg lo tin un keho ku a wòrdu duna i ku lo a Tin investigashon andando den esun di Enia, si I tambe korekto. e investigashon di CPR na RDK. Esei tambe ta un investigashon ku ta andando. Si ta andando, Dus e oké. dosnan ei mi sa sigur ku ta andando. Dus tin Enia ku investigashon CPR. Enia i CPR ta investigashonnan ku ta andando na e momentonan aki. Oké. Úniko kos ta tur dos ta wòrdu kondusí dor di un otro team ku no ta e team laga bisa di The Temple en esun pa Oké. nan komprendé. Bo tin un un loke nos ta yama un centraal team ku ta bai over di ondermijning. Entonces centraal team Korekto. ei nan ta bezig ku e dos investigashon ei. Ok. Eno. Ok. Danki. Guiando School, nos ta agradecé bo inmensamente di tabata hunto cu nos hoy. Manera semper elocuente, bon splicacion. Awor ki mi ta kere na Kòrsou no tin duda cu algo mester sosode, anto esey ta cu nos mester concientisa e pueblo ki mas mihó, anto nos ta ei para semper abri Ku si pasá mester un espasio, nos ta e pa duna un sange. Sí. Di mes mi ke hasi un uso mesor di e espasio aki pa gradisí tur e personanan pa tur e bon deseonan ku mi a risibí en konekshon ku e funshon nobo ku lo mi tin ku bai asumí. Cual verwachting? Sí, ta bo tin sierto pensamentu kaba di loke bo ke bai hasi. Un dje kos sigur ta ku ta mas habrí posibel pa ku públiko, un bia mas bo ta un instansia ku ta investigá, dus bo por bai divulgá tur kos, pero mi ta kere ku tin espasio sí ainda pa tòg ta un tiki mas habrí den e komunikashon pa ku pa ku públiko. Ami mes lo no ta esun ku lo bai papia mas na nòmber di Ministerio Públiko den kasonan spesífiko. Esei ta un kos ku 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 dor ku e Prokurador General tin eigentlik esun mas ku tin ku tira bista riba loke ta sosodé na tur e islanan, Kòrsou, Sint Maarten ku bes. Pero loke mi ke bai purba sí ta pa ke tu bai por duna informashon pero kosnan general. Okay. Dus informashon general, ratu ratu duna informashon over di kosnan general, pero di kasonan mi ta kende hopi bia mi ta duna ehèmpel mi bisa shownan asta den kasonan ekstremo bo ta ripará ku e prokurador general mes no ta sali i papia. Anto mi a duna por ehèmpel e kaso di asesinato di señor Wiels por ehèmpel, ni na niun momento e prokurador general mes no a sali papia, esun ku a sali papia ta e bosero i den e kaso ei dor ku ta un kaso basta ekstremo e fiskal mayó. Señor De Jong a sali i hiba palabra den e kaso ei, pero e Prokurador General no. Dikon e Prokurador General ta tene su mes hopi afzijdig? E no ta bai papia di kaso, si bo papia di un, bo tin ku papia di otro tambe. Dus e no ta papia di kaso, e ta papia si por ta di kosnan mas general, liñanan di maneho, e por splika kiko lei ta bisa, pero e no ta bai duna splikashon den detaye. Dus nos tin wak kon esei ku nos por hinka den otro, pues probablemente ta bai bini si un otro persona ku ta bira bosero pa Ministerio Públiko banda di señor Guvernor di mes, un fiskal ku ta bai hiba palabra tambe, dus nos tin wak ken esei ta bai ta bai bira. Ok, si, si, so antes ta aki nomber sa fosta dominé ko'i kompleto, te ta sali papia tur kos, bo bisa de kaso aki. Well, de bes en cuando. Apenas señor Guvernor. Awor ku e bira Naomi Salas, ku no tin tempu mas. Bira Naomi Salas? A dit Naomi Salas? No, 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 dit Naomi Salas, verdad? Dit Naomi Salas? Oh, wow. Arriba Facebook nomber? Sí. Sí? Un pseudoniem que un nomber que ta skonde atrás de Oh. Bati en escribe su nombre. Ahí te bati en la Naomi Salas está bravo, sí. Escribe holandés, oh, sí. Sí, obviamente no. Ok. Bon, Guiano. Well, un placer. Mi ta spera di por konta ku den sentido si ku nos ta nota ku tin un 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 PG nobo. So ora lo kuminsá papia papiamentu mi di eh eh. Sí, no mi ta spera ku nos tin un prokurador general nobo. ku ta duna instrukshonnan i ku ta Bolto kashaka. I i ku nos lo haña un prioridat si ku di PG ku e ta su prioridat ta ku e ta mucho mas aktivo kontra korupshon den e pais aki. Korupshon ta kaba ku e pais aki. Anto esei si mi ke deseá di mira un un prokurador general ku ta duna prioridat na un dje kosnan ku ta kaba ku e pais aki. E ta kaba kuné mañan, ni otro mañan. Pero. Wak, nos ta, nos, mi, no, e parti ei, nos yama ondermijnen, ta sigur ta un kos ku tin atenshon awor aki tambe, mi tin ku bisa, pa kasualidat djaweps ei mes tabata tin reunion entre di Ministerio Públiko, no solamente di Kòrsou pero tambe di Aruba, ku e diferente stakeholdersnan tambe pa papia tambe over di kon ta bai atendé ku henter e parti di ondermijning. Dus ondermijning tin atenshon di Ministerio Públiko sigur. Ok, danki. Guiano, danki. Un placer, un felis dia. Danki igualmente. Si tabata Guiano Schouw, nos flamante próximo Procurador General. Nos bai un break, no sé, un break. Es tu guía confiable, con muchos premios repartiendo en todas partes. Gana miles de regalos, si has oído bien. Flow cubre tu Navidad, pues a disfrutar. Muchas vales de regalo, tabletas, teléfonos, datos gratis, gasolina y también comida hay. Esta Navidad Flow te trata bien. Sai, sai, sai. Esta Navidad corre por nuestra cuenta. Visítanos en la tienda o en línea en discoverflow.co para más detalles. Felices fiestas! Mua un mata i e lo krese bira bunita i berde. Kumpra brièchi kaba. Kumpra bo brièchi ku speransa di bo tin chèns di gana 200,000 florin di berde berde. Ata bo sa! E ultimo brièchi p'e aña aki por ta esun ku lo kambia bo bida. Te men, wak ku abo ta den, sorteo ta tuma luga shete di desèmber 2023. Mi ta den, abo ta den, mi ta den, Ami ta den. ata bo sa. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg, Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, net banda di Bull Chance. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi non-stop. Izon, rápido i konfiabel. Sindikato APFO ta deseá henter su membresia i pueblo di Kòrsou dushi dianan di fiesta, ku pas, amor i goso reina den kada kas durante di e temporada aki. Huntu nos lo sigui traha na bienestar di e klase trahadó komo pilá importante den nos komunidat. Felis Pasku i un próspero aña 2024 ta deseo di Sindikato APFO. Y no sé, no sé, ve, Mirkita, mas chao piende me ta escuchando. Porque di tin discusión entre Sherman Martina cu Jair Monte, cu ken si ta escucha Tribuna Popular, si of no. Tur ta escuchando e Tribuna Popular, vivo, manera bo acostumbra. Saludos pa tur. Shell, Tico, henter henter discusion den Greenhouse over di inhoud di Tribuna Popular. Lornash, Saifa, anyway tur hendenan na Kòrsou ta skuchando. Te aya nan na unda? Na Rio Hacha. Rio Hacha, ya ta skucha nos. No, no sé, no sé na Colombia, pero ya nan gusta bin bek. No sé nan ku a bai wak e partido di futbol di Colombia Brasil. Cuánto wega sali? 2 pa 1 pa Colombia. Colombia gana Brasil dos pa Ama 1. bai lagi un nada, bo ta Sí, korda? correcto. Sa ta den primer seconde nan na un gol. Sí, Anto pero ta haciendo tur cos tambe. Colombia monta un atake bárbaro riba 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 Brasil. Brasil. Ku na final Brasil no por aguanta no. Ma ke ta nos? Brasil ta bon. Na kuminsá bon. Sí. Pero no kaba bon sí. Sí, ta importante. Ay Dios. Shonan, huntu ku nos Kenneth Gijsbertha, polítiko doorgewinterd meneer nan ta bisa. Di, bo ta bo ta polítiko ainda? Bo ta konsiderá bo mes polítiko Kenneth? Bon dia. Sí, bon dia di mi parti tambe. Danki pa e oportunidat, e invitashon. Klaro, m'a partisipá na e último elekshon, di di mart, djosnuebe di mart binti bintiun, mi tabata riba lista i no tin un elekshon mas ku a tuma lugá, dus ke men di mi ta un polítiko. Ah, e e elekshon di meetpunt, ke men si mi un elekshon otro luna. Mi ta riba e lista, dus ke men di mi no sta. Ainda eigenlijk nan por yama bo. Exactamente, pasobra mi bo ba mi mes for dje lista mi no sta ku no tin un otro elekshon. Ok, mi a komprende, mi a komprende. Masha hopi papiamentu, masha hopi diskushon, masha hopi bien kos over di fushon. Nos ta bin bai riba esei apart, pero abo a yega di tende di otro funshonnan ku ta tin? Sí, claro, den pasado ta tin masha hopi di nan, bo ta tin nimi ke men di fol si, si fol, bo ta tin Pueblo Soberano ku lista y un paso atras, bo ta tin Nacional ku ura, ku despues a bira NVPU, despues a keda NVP so, y bo ta tini tambe Mas manera ku a kombiná lista òf kombiná lista pasobra e kos ta diferente forma bo tin di di samenwerking, di kontribushon ku otro. Anto bo por tin kombinashon di lista, bo por tin fushon kaminda di dos partido ta drenta den otro bira un otro un partido, bo tin stembusakkoord, loke ku nos ta papia ku nos konosé tambe, bo tin formamentu di bloke tur eseinan, pero ta tene tambe na momentu esaki ta di parti di man. Ku tabata ta na aña shete sinku e loke nos ta ta yama esei e tembe ta ta aansluiting. Aansluiting ta nifiká ku riba lista di Frente Obrero, den e kaso aki spesífiko ku di un partido polítiko Frente Obrero a habi oportunidat pa un sierto kantidat di miembronan di man subi lista di Frente Obrero. Anto e tembe un bai fòl man òf man fòl loke sea no, esei ta ta un forma di aansluiting kaminda bo ta habri algun puesto riba bo lista Anto e otro partido por pone su candidato na e riba. Anto esei a tuma lugar tambe cu ta un forma. No ta un funcion. Ablief? No ta un samenwerking manera. Esei no ta un, no, esei no. Esei esei ta precies. Cada un tin nan nomber, no les no sa bo si ta aansluiting. Mi mi ta habri espacio riba mi lista pa algun hende di bo partido keda postula riba e lista ei. Anto asina a pone ora cu na aña 75 cu aña 77 Algun miembro di man a partisipá aktivamente riba lista di Frente riba e lista di Frente Obrero. Bo tin e tempu ei un Don Martina, bo tin sigur un Beatriz Koop, bo tin un Ulrike Sotborg, Silvio Plantijn, ku ta hendenan ku a partisipá riba, bo tin Willy Franco den feliz memoria. Asina bo ta tin un diferente di nan ku a partisipá e ora ei na elekshon di shete shete sinku, perdon. i elekshon di shete shete riba lista di Frente Obrero. Promé ku a yega momento ku ori ku a reaktivá man bèk na aña shete nuebe. Tabata tòg basta diskutí pasobra nèt den pitu mi ta kòrda ku e. Sí, tabata ta nèt den e periodo di elekshon den e lunanan di mart kuminsá di elekshon. Bon, klaro, bo por bisa e tempu esei esei, pero nan hende no ta bai wak tampoko ta kiko ta e rason ku esei a yega asina leu ta dado momento ku manera kosnan tabata bai, anto Don ya no ta keda sigui mas tambe den politika, pa di e forma ku e kosnan tabata bai i ora e ta ta miembro di parlamento pa Frente Obrero el a entrega e asiento manera mester ta, tabata dia sinku di mart el a entrega e asiento anto e keda stop ku politika, pero tin un grupo di hende entre nan sigur un Reincho Martina, un Jules IJzer na e tempu ei Huntu ku Mayra Coffie un gruponan mas ku tabata ta insistí ku Don ku e no tin mag di bandoná polítika, e tin ku sigui. Anto e ora ei a bini un kore kore den e dianan ei pasobra un dia ta yega ku bo ta partisipá si òf no na e elekshon. Un gruponan a bai konvensé señor Don Martina pa e sigui den polítika i e ora el a pone naturalmente si mas hende ta kompañ'é e ta willing pa konsiderá seriamente. Anto a bin resultá e ora na kas di di felis memoria tambe Willy Franco ku a disidí ku ta reaktivá partido man anto shete nuebe e ora e man a partisipá bèk ku Don Martina komo e lider polítiko di man ku ta un un entidat ku no a keda ban bisa eliminá òf absolvé òf ku a terminá pasobra man a lanta dus manera tur hende sa di seis februari shete uno partisipá si. Ki koló nan ta sa? Ta leuk pa nan sa. Koló, koló gel. Nos a lanta seis di februari shete uno koló gel. Partisipá na shete uno haña un asiento den Eilandsraad, despues na shete tres no a saka asiento den parlamento, anto na shete sinku a bini e aansluiting ei, pero na shete nuebe ora ku a reaktivá e partido, pasobra e partido hurídikamente a keda eksistí, E color hel no por añele mas pasobra ahorita tin e partido Alianza cu ta tene hel y como tal e ora ey man a bay cu color blauw. Di cuanto asiento ban a saca na shete nuebe? Na shete nuebe ta tin dos eleccion, ta tin esun di Eilandsraad cu na luna di april a saca seis asiento y despues a sigui esun na juli di e mesun aña di parlamento cu man a saca shete asiento. E kiebra a bay salba san bon toch? Sí, finalmente e hecho ku a reaktivá, a mi bisa atrobe, mi ta bin ke mi a kiebra, mi ke bisa a reaktivá partido man, esei ta ta na bienestar di partido pasobra tabata e momento tambe ku e man a bai e elekshon ku e parti di man limpi den gobièrnu, ku manos limpios al gobierno, esei tabata ta mi ke men di doorslaggevend e tempu ei, e mensahe ku tabata bai e lokual ku tabata ta deseo pa bai logra, a pone ku e gran mayoria di komunidat a bai sostené nos lider Don Martina i Partido man. E tempu Don Don a haña e rèkòrt di voto ku ta ku ta ainda, segun mi, ku ta esun ku haña mas voto. Di Tren Santu? Korekto, den historia. Korekto. No, no, no. No, Don komo Martina tene. persona ta Don Don Martina esun tene. bastante voto. Ainda esta Bo tin Don, bo tin Maria, bo tin Emily, bo tin Anthony. Godet, Ku ta stan ku a haña hopi voto. Bo tin Pik Bisas tambe. Pik Bisas ultimo aki. Gerrit Schotte tambe. Pero niun niun no ta yega e kandidat di voto ku. No, 25 mil. 24 mil i piko, si. Tempu pasa ku boso haña boso mes den un situashon ku awe boso ta bai las. Si bo mester asina. Bai las ku otro partido. Palabra las. Ta positivo, pero ta zona toch? No, mas positivo ta ku nos ta uni. Uni, ok. Mi tin ku bisa sin, sin, mi tin ku a bisa sin aserka tambe mesora ku ami no tin problema ku e union ei, pasobra ta p'esei bo ta den politica. Bo ta den politica pa pa ku e meta ku bo tin ku krese. Anto si e unidat ta trese kresementu, why not? Lo Martina ta un god bon dilanti mi, sa ku bo a skucha su? Si, si, ma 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 lese. Bo a skuch'é? No, mi no a skuch'é. Bai busk'é, Lo Martina, e ta hopi bon, hopi bon. Kaminda ku bo tin ku bo tin ku haña voto, so si sin voto no tin un partido, sin voto no tin gobernashon. Dus Awor den Holanda ta bai tin elekshon, nos konosé tòg GroenLinks ku PvdA ta bai ta huntu. Dus ke men di no ta nada nobo, nos ta papiando di dje kinan PvdA mi ke men di na Holanda un ta PvdA el a lanta. Tabata ta eigenlijk un kombinashon di tres partido den e tempu ei ku ta ta e si mi por asta bisa bo nan ku e tempu ei di PvdA bo ta tini e SDAP ku ta Sociaal Democratische Arbeidspartij, bo ta tin e VDB ku ta e Vrijzinnig Democratische Bond anto ku e CDU ku ta e Christelijk Democratische ta nan tres ei a forma bira PvdA. Ta meskos ku CDA, CDA tambe ta CDA, ta tres partido, ta ARP ta e Antirevolutionaire Partij ku CHU ku ta e Christelijke Historische Unie i ku KVP ku ta e Katholieke Volkspartij ta nan huntu a bira CDA. Ante tempu di PvdA ku sosten di sindikatonan tambe. Sí, sí, pasobra partidonan asina aki dos partidonan sosialdemókrata en prinsipio semper den e parti di e ala sindikalismo di sosial semper tabata sostené e partidonan ei i e pa mi sa di e prinsipionan ei. Abo ta haña ku Pena saka mas justo e bosan, bosan fe nan. No, den caso ke nos ke papia ken ta saka mas justo fe otro, esei pasobra ta base di un respet bo ta bai hunto. Anto den momento ku bo tin e respet, ku bo tin tur e kosnan bon kla, ku bo ta ban uni ku otro einan, e ora ei nos ta bai wak asuntu di ken a saka justo fe otro pasobra no ta esei ta e intencion. Nos a bai elekshon na ultimo na mart, ku un lista di bintinuebe hende, pena bai ku un lista di bintiun. Awor ke nan ku nos a disidí ku nos ta ban uni forsa a base di e resultado ei, nos a sinta, nos a analisá i nos a yega ori ku e próksimo lista di manpen ku ta bai elekshon, e próksimo elekshon. Ban, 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 ban retroceder, ban tòg un tiki atras bek. Pa e oyentenan por komprendé. Kon mi e idea nase? Bon, e idea aki ta unu ku a nase for di momentu ku nos lider aktual, dus Giselle McQuillam a bira lider. E ta un di esnan ku sigur a trese dilanti e ta bisa mester uni e pueblo aki. Un por sigui den tantu distinshon, divishon, perdon, i tambe fragmentashon den politika manera tin. Ke manera e ta un kos ku el a ekspresá den su promé, ban bisa, disertashon ku el a hasi ora ku el a bira lider politico y esey a dunele tambe e forsa y e conviccion pa cuminsa cana den e direccion. Anto nos a sinta analisa profundamente resultado di eleccion di diesnuebe di maart binti binti un. Ta tin bintitres partido cu a presenta nan mes pa bay eleccion. Mas partido cu lo ta tin asiento pa parti, son ta bintiun asiento tin pa cuminsa. Di esey nan dado momento bo ta tin diesocho cuminsa ta bay pre-eleccion. Di e diesochonan ku bai preelekshon e nuebe so a haña e bisa e voto nesesario pa nan por a partisipá na e elekshon. Anto huntu ku e shetenan ku si tabata tin derecho di partisipá kaba a bira dieseis ku finalmente a partisipá na e elekshon, pero di kual dieseis, diesinku, pero di kual eigenlik seis so a saca asiento. A saca un of mas asiento. Ke nuebe partido no a saca asiento. Anto ora bo wak e totalidad di voto di e nuebe partidonan ei ku no a saca asiento ta 24.520 voto, bo ta bisa ta si ta 72.000 hende por a vota i a vota, 24.520 ta tin gana pa un otro partido ta nan representacion, pero esei no a logra. Anto bo ta bisa, no, tin algu ku bo tin ku hasi. E fragmentashon ei den un komunidat di 150 mil hende, kaminda 100 mil hende por vota, pero ta normal ta 70, 72 mil ta bai vota. Bo por sigui den e direkshon. Enton nos a disidí ku nos ta pone kabesnan huntu. Uno, ku nos ta bisa ku tin demasiado divishon, ku nos ta bisa ku tin demasiado fragmentashon, put your money where your mouth is. Hasi esei, anto esei ta lokual ku nos a hasi den e kaso aki. De facto e ora ta nifica si bo wak biologicamente, mi sa ki palabra ei ta na su lugar, e gobierno akinan no ta no ta representa e mayoria ke ta representa pasobra e racetenan a dunele e poder pero de facto mane bosan pen Jacoba, Jacoba sa meneer ta yama? Sint Jacoba. Sint Jacoba, nan tur ei, Rachel, ta tin asuntu tambe di Miles. Ta diferente bo tin, bo tin, bo tin partido progresivo, bo tin komun, bo tin di. Si bo pone tantu, tur e votonan ei huntu ta hopi. Soberano. Pueblo Soberano, tur asina, bo tin e partido di señora Dòkter Mousa ku ta siendo wak, pero laga nos ta sinsero den e kaso aki si, so mi ke mantene firme lokual nan ku mi ta hasi semper, ta tene pa prome bes di historia un nuebe reazetel pa motibu di e, ban bisa, e fragmentashon. Pero reazetel ta parti di bo sistema demokratiko si. Anto na un dado momento semper bai ora ku bo ta den un situashon asina e partido ku mas voto ta haña mas benefisio pa e manera ku bo ta kalkulá reazetel e ta bai haña e máksimo for di dje, kada un bia ku bo hasi e kalkulo a base di kandidat di voto. Anto esei a pone ku MFK saka su sento su sinku asientonan firme i kuater reazetel, di kual bo ta haña e banda nashonal a saka dos ku dos reazetel, nos a saka unu ku un reazetel. Bo tene di parti di par ku tambe a haña un haña reazetel. Kamendi, pero reazetel E kos ei ta bini pa motibu di e kantidat di fragmentashon. Anto esei ta lokual ku nos ke ban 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 pone un halt òf ban trata di mustra na nan den nos komunidat ku nos ta aki no tin anke bo demokrasia ku bo ta respetá ta permití dikon nos mester ta tantu fragmentá asina ei dikon nos no por uni dikon si na un dado momento asta despues di un elekshon Bo ta haña tòg formashon di koalishon kaminda bo ta haña ta un union pasobra bo ta forma un koalishon. Anto den kaso ku awor ku nos no gobièrnu ta un gobièrnu di MFK ku un gobièrnu di PNP, dos partido di dos ideologia diferente pero ta nan ta gobernashon. Hulanda tambe nos hañ'é, na nan ta gobernashon. Awor si bo por forma despues di elekshon, dikon bo no por forma promé ku elekshon? Un nos nan ku pensa su ideologia ta kuadra ku otro. Nos tin sigur kuater pa sinku aspekto ku ta kuadra ku otro ta hustisia sosial, libertat, dignidat, solidaridat i demokrasia. Si bo bai wak e filosofianan, e prinsipionan di e sosialdemokrata i e prinsipionan di. Humanista Kristian, e sinkunan ei ta igual. Tambe ta hopi serka nos ta di otro, anto ta p'esei tambe den e kòmbersashonnan ku nos a hiba ku otro kuater luna largu, suma kos ki ta alo kuminsá for di fin di yüni, begin yüli, ku nos a hiba tur e kòmbersashonnan nos por a haña otro na momentu ku bo bin wak ora ku tòg un ta tin òf ta tin hopi aspekto di e ideologia di kada un ku tabata kuadra ku otro. Bo sa pensamentunan riba kosnan, temanan di moral ku si bo sa diskutí nan tambe. Un ehèmpel ta eutanasia, homoseksualidat. Nos a nos a laga nos ku unu spesífiko ku ta hopi papiá ta asuntu dos di e kasamentu di mesun sekso. I den esei si bo wak nos partido a aseptá ku nos konseho di partido nos ta aseptá registrashon di di partnership. Di parti di partido pen den su campaña cu tur e cos e tabata mustra cu e no tin problema pa bay mee cu e ley di caminda cu hende di mesun sexo por casa cu otro. Ma nos sa cu enan ta tin un punto caba cu nos tin cu discuti p'esey no por bira discusion nos a papiele y finalmente den e combinacion cu nos ta bay hunto den e samenwerking aki tur dos a bay di acuerdo cu ok nos ta acepta cu ta e registracion di partnership ta esun cu nos tur dos lo para p'e. Claro tin un caso den corto. Ta nifica cu Suzy a come terug riba su punto di Mi ke bisa come terug, bo tin ora bo ta bay hunto bo tin bo tin cu yega un caminda si. Anto e ora e esey nos a logra pero sabiendo nos tur dos cu tin un caso ta canando den corte a bay hoge raad ora cu tur eseynan cu nos tambe wara kico ta bira e resultado di dje anto eventualmente cu si bo mester yega un momento cu tin un sentencia cu corte cu bo ta obliga di ehecuta of di sigui palabra cabe no tin discusion mas ken cua ta pro of contra di nada segun ami. Si nan pasaba ku manera ku ta tin ku gobierno holandes no tin nada di bisa aki, stami ni weten na unda malesele pero mi no a profundisa ku mi mes. Lennox Calmes a bini ku un proposishon pa den Staten bai di akuerdo pa bini ku un kambio ku e kos lo a wòrdu impedí. Bosan lo bai vota pro òf kontra? Si, kiko lo wòrdu impedí? Pa mi komprendé bo bon. E kasamentu di Wak, si mester bini un proposishon, klaro, si bo ke hasi un kambio, bo tin ku hasi un kambio den nos leinan, entonces bo mester tin un mayoria den parlamento ku tin ku hasi así. Nos partido Un dado momento pa loke ta partido respetando nos organonan nos a scohe cu nos a bisa te na asunto di registracion di mesun di partnership nos ta respeta esey. Si mester yega awor un momento cu bo tin riba mesa cu un votacion di parlamento pa bo cambia ley cu caminda bo ta bisa bo ta bay permiti hende di mesun sexo casa y ora ta cuestion di cada parlamentario riba su mes y nan kico ta bira locual ta su driver, kico e ta scoge, kico e ta vota p'e. Lo a ta conoci cu Kenneth Gijsbertha ta un religioso, ta un cristian, e ta mi sa con un bo ta para riba altar, bo ta Mi ta lector. Lector. Dus consecuentemente mi ta imagina mi tambe ora cu bo ta biba bao di e creencia cristian catolico. Correcto. Sorry, consecuentemente mi por conclui cu bo ta bisa hende casamento no, si bo ke bo por haci kico bo ke, pero casamento si mi no ta acepta pasobra si ta ley di Dios no ta permiti pa homber cu muher casa cu otro. Esey, si ami ta den parlamento ta esey ta mi posicion. Casamento ta di hende di homber cu hende muher. Period. Kenneth Gijsbertha ta conoci na rond mundo cu abo tin un bos basta fuerte den partido. Lo bo influencia nan? Den nos partido nos tin un democracia bibu. Ke men di nan tur hende tin mag di tin nan opinion. Loke ta importante ta cu na final loke mayoria dicidi ta esey ta standpunt di partido. Claro, Komo ku den nos partido e nan sinti limitashon di no hende ken por papia, ken por bisa, lo mi duna mi pensamentu, anto mi pensamentu ta konosí, pero si na final, ta mester mi ta di respetá demokrasia, un mayoria disidí otro, mi tin ku biba ku esei. Tòg al, sí. Klaro, klaro, ami ta e persona ku ora den nos partido nan sa ku asta tin momentu si tin kos ku mi ta di otro pensamentu, Pero si mayoria disidí, pa mi esei ta Beibel. Pasobra p'esei mi ta forma parti òf si mi no ke ta di akuerdo mas, anto ami tin ku bai. Mi bo ta den un organisashon kaminda mi ta respetá demokrasia, anto tur hende tin nan punto di bista, anto ora ku un mayoria disidí pasobra kisas ami ta ta di otro opinion, anto e kos ta kambia. No, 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 no. E lokual ku mayoria disidí, esei mi ta para p'e. Nos a menshoná un aspekto ku bosan por haña, bosan, alomenos nan a kambia di kurs bin para huntu ku bosan, ta tin mas punto ku bosan a diskutí ku bo a bisa, hey, tende, akinan nos a diferenshá ku e otro? Tin un kantidat di punto ku nos a kohe, bisa puntonan, si si, puntonan di aktual feitenpan ku nos a pone ku nos ke sa otro su pensamentu. Bo a bisa e lei di cannabis medisinal ta uno punto ku nos a papia riba dje. Korekto. E asuntu di e inkorting di 10% duurtoeslag manera tin ka den landspakket pa nos sa unda otro ta pará. Klaro ku nos ta kontra. Sin mas, nos no ta bai di akuerdo ku e esei. Asina bo tene dos diferente. Asina bo tin mas punto. Nos ta papia over di henter e loke ku ta bin reformanan ku tin ka den landspakketnan pa entre otro bo a bisa e parti di bo leinan di labor. Oke, nos ta habrí pasobra nos ta kere den reforma si. Laga nos pone esei bon kla. Reforma of flexibilisacion? Reforma. Ta shete kos bo p'e. Ma reforma den. Reforma tin diferente forma pa bo hasi el. Den forma di flexibilisa of. Bo por flexi, nos ta bai di akuerdo asta bo bai leu na flexibilisa pero semper si teniendo kuenta ku bo tin ku proteha esun mas debil, bo tin ku proteha den kaso ei mas tantu posibel e trahadó. Ta p'esei entre otro nos a bisa ku siendo ora ku bo bai mes na flexibilisa bo tin ku bini e ora ei sigur ku bo tin un korte ku tin ku tei nan presente mesora di un forma rápido tin ku atendé kalke kaso eventual ku mester bini di un trahadó. Ke mende fleksibilisá no ta nifiká. Sin ku tin ku paga nan, tambe tin òrdel. No, klaro, si, tambe bo tin ku pone serka mesora pasobra fleksibilisá no ta nifiká ku ta bin hire and fire. Nos ta kontra di esei. Laga nos hopi kla. Nos ta kontra di un sistema di hire and fire. P'esei ta hopi bon kla pasobra pa nos esei no den e komunidat chikitu kaminda un ta tantu trabou tin ku hende por hende bo ta bai apliká un sistema asina ei. Kaminda esei ta puntonan ku tin ku diferente salubridat. Otro punto ku nos a papia riba dje asuntu di e loke nos yama e rijnan largo, e lange wachtlijstennan ku eseinan ku nos tin ku bai duna atenshon na esei. Ta un di e puntonan ku sigur nos a papia. Nos sistema di enseñansa tambe nos a bisa bo tin ku ban mee pa reformá esaki tambe kaminda e ta pas mas tantu den nos sistema kaminda bo ta ku bai yuda mes tambe den e forma di bo enseñansa kon mi ta yuda pone mi enseñansa mas tantu ta mes alineá ku loke mi merkado mester. Anto sin kita derecho di kada hende kiko nan ke studia den kiko nan ke ban bisa profeshonalisá pero bo tin ku bai trata si pa mustra nan mi merkado ta pidiendo X kantidat, ban bisa di skills òf di konosementu pa trabounan ku nos tin den nos komunidat, kon mi ta hasi guia nos hendenan, nos yunan, nos nos hóbennan bai siña den e direkshon ku kaminda bo tin hopi mas tantu chèns di haña trabou ku ora bo siña. Bo tin un título pero mi tin ku hasi pa bo. Pero esei esei ta Ronald, Si. Awor aki mi tin mester di trahadó. Nos ta den un situashon ku ta booming, tin masha hopi konstrukshon tumando lugá. No tin trahadó. Sí, bo tin tur rason. Anto esei ta pone e ora ei ku e manera ku bo tin ku bai apliká henter bo sistema di toelating na modo di bista permití trahadó estranhero ta unu ku bo tin ku bai wak te kon leu bo tin ku duna e ora espasio pasobra si bo tin un desaroyo ekonómiko ku ta booming anto e mester hende pa traha bon bo stroba e desaroyo ei. Pero na mes momento, den e mesun cuadro ey, e mesun rosé, mi ta bisa na momento cu bo ta wak, si e desaroyo, por ehempel, den caso cu nos tur a mira cu ta den e parti di e horeca of den hotelwezen, etcetera, cu tur esena, eigenlijk si bo mira tur e plannan di tur e diferente hotelnan cu ta bini no awor, un par di aña caba na caminda, mester ta tin un formacion di nos hendenan pa bay ocupa e funcionnan ey pa cuminsa. Bo no tur hende ke bay den horeca of ten sa bo pregunta horeca ta tur cos pero horeca tin diferente nivel di funcion tambe. Pero mihor bo prepara bo hendenan cu nan por haña un trabou ey den nan caminda bo ta bay cu mercado p'e cu bo no prepara nan nan ta na cas bo palo anto ta cobra onderstand. Ke meni e aspectonan ey bo tin cu wak. Nos tin un situacion di nos refineria. Un tin un hende ku tin gana pa refineria aki a ben mondi bisa ku ta mi. Mi ta para 100% riba tur esfuersonan ku ta wòrdu hasi pa un dia e refineria aki bolbe habri. Pero. Bo mester kere ku e energia por habri ainda? Mi ta kere. Abo traha e riba bo No, ta p'esei, ta p'esei mi, ta p'esei mi ta papia ku konvikshon ku mi ta kere ainda ku e refineria aki tin bida. Por habri naturalmente ta kosta hopi invershon, pero e situashon ku nos ta den si awor aki nan tambe ta. Te na momento ku awor aki tin partnersnan òf tin negoshashonnan ta tuma lugar, ojalá nan keda kla ku tur eseinan manera wòrdu menshoná. Mi ta sostené atrobe, mi ta bisa esei pa nan por keda kla. Mi ta positivo, pero mi no sa ku nos tin tantu operator ku hende di maintenance mas disponibel pa bai traha eiden. Kere mi, saliendo for den ku mi konosementu, nos ta bai tin un problema hopi serio pasobra Hopi djendenan no te mas. Kemende bo por a yega un momento wor ekinan ku asta mi ta bai hasi un apertura, reapertura, perdon, di nos refineria, pero ku no tin sufisiente trahadó, operator ni tampoko di parti di maintenance ku ta pone atrobe un preshon ku bo ta bai haña bo posiblemente tin ku importá trahadó di afó. For no esun ku ta bin hasi su invershon, e por hasi invershon sin e tin hende. Parti ta bon si pa desaroyo di nos komunidat Pa loke ta e instituto di SVB, ku tambe ta kayendo atras awaki, ku nos penshun ta kore na peligro tambe ora ki loke ta penshun di behes di SVB. 100% di akuerdo ku bo. Ta p'esei nos ta bisa semper tambe e parti di e primanan sosial ei di SVB, di nos Banko di Seguro Sosial, un ta ku Baha e penshun, subi prima, subi edat di koba penshun ku lo bo por na un manera strukturá salba e fondonan ei. No, si strukturalmente nos ke salba tur e fondo sosialnan ei, ta kresementu ekonómiko mas hende bai traha i aportá. Esei ta e forma strukturá pa bo hasi. Ta tin algu den e conferencia di prensa cu a bin dilanti di Manny Pen. Djeshete miembro di man lo subi lista, diesdos di Pen. E djeshetenan aki ya ta conoci cerca bosnan den casi ken tin interes pa sigui pa proximo eleccion. Tin esnan di di tur ora ey, manera por ehempel un Steven Martina, un Hansi Koeiman, un Guy Turora, Nay ta tambe ke bay sigui tòg den politica? Bon, nos sistema di di partido ta, nos tin un struktura establesé den nos reglamentonan kon bo ta yega na lista. Dus mester bin un komishon, e komishon ei e ora ta bay atendé ku tur esnan ku tabata ta riba e lista anterior wak si nan interes òf no. Bo tin miembronan nobo ku tur esei, anto bo tini tambe un profil ku ta wòrdu poné na kual e kandidatonan bo a misa mester voldú na dje, anto a base dje esei tin algun momentu bo ta bai determiná ta kua ta e kandidatonan ku bo ta bai kuné riba bo lista, sea ku ta ta bo so òf si na e kaso aki ku bo ta den un union ku un otro un partido. Lider ku ta ofisial na momentonan aki ta tumando kontakto ku tur e personanan ku ta ta riba lista Ultimo, pa wak di nan, wak nan interes, kon nan ta bai, kon nan ke sigui si of no, kon nan ke sigui aportá, pasobra tende ke sigui aportá, pero tur bisa bo mi ta nesesario mester ta riba lista, pero mi ke aportá. Di otro manda mi tin ku bisa si, despues di e anunsio di e union entre pen ku man, man pen aki, e kantidat di yamadanan ku bo ta haña di hende ku ta bisa bo nos ta interesá di subi e lista ei ta espantoso. Anto nos tin ku bai atendé pasobra eigenlijk loke ta bisa bo tin un luho awor di kinan di tantu kandidato ku ke subi bo lista pasobra no lubida pen tambe a bai elekshon pero ku un lista di 21 anto awor di kinan e tin 12 posishon riba e lista pa pone dus e tambe tin ku sòru bo tin un kandidat di hendenan ei ku ya a bai wak bo ta hasi ku nan si òf no pero e tambe tin kandidatonan nobo ke mei e ta un challenge Ku huntu nos tin ku ban wak kon nos tin ku bai atendé pasobra finalmente ta 29 hende por bai riba e lista. E ta bira e ta bira un lista ei di un pa pen, un pa man, un pa man, un pa pen. No, no, nos a yega ku den e promé diesnan, esei si nos pasa sin pone e nòmbernan den e promé diesnan, mas ta riba e resultado di elekshon a pone ku pen tin kuater puesto, Man tin seis, di cual uri number un cu dos ta conoci. Number un ta Giselle y number dos ta Suzy Camelia Römer. Posicion tres cu cuater ta pa Man, posicion sinku, shete cu nuebe ta di Pen, posicion seis, ocho cu dies ta di Man. Despues nos ta bay sigui e ora ey di diesun bay abou, Un man, un pen, un man, un pen, pero te na momento ku mi yega, ok, ma ma yega e diesdosnan Di pen. di pen, tur sobrá e ora ta man. Pen no overkill, want dan ja. Si e ta? No ta overkill di pen? 11, 12, 17? No, dikon? Mira, boso a bai ku un lista di 29, nan a bai ku un lista di 21, boso tin mas ku dòbel nan asiento. Bon, nos ta hasiel a base di resultado di elekshon. Ke manera bo tin wak dus nan 3000 i piko voto ku kaminda nos 5000 i piko voto ku nos haña huntu, ma si bo verdeling ku tur eseinan, esei ta e base ku nos a influenshá. Verhoudingsgewijs, wak nos a hasi. Verhoudingsgewijs. Eksaktamente, anto esei a duna komo e resultado aki i tur dos partido a asept'é unánimamente. E idea di esun ku haña mayoria di voto personal esei lo ta lo bira e e kon bisa e lo drenta promé man a bandoná e idea ei? Sí, e idea ei mesora nos a bandoné na un momento ku nos a trata di aplik'é den un dje elekshonnan ei pasobra unu e ta kontra di bo lei. E ta kontra bo lei, bo tin mientras ku bo lei ta dikta ku ta bo volgorde ku eksepshon di esun da donde sea ke ta riba bo lista voorkeurstemmen e por keda elegí, osea si tambe ta parti di bo lei, nos ta mantené e situashon manera e ta konforme e lijst, ban bisa sequence di lista, asei ta lokual ku nos dado momento ta drenta den parlamento. Bosan listanan ta exigi pa e hendenan tin cierto conocimento, cierto capacidad tambe. Mirando e hecho cu ultimo aña na bo gobierno tin hopi partido no ta yega na e candidato cu echt, por ehempel, for di nan mester no tin un saco hende cu tin e conocimento di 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 cierto materianan den e caso aki y ta nan di fia di otro caminda of bin djafó cu hende. Si ta bo sabe nan fia. Bon, na, Angela, e wak, tin un par di criterio cu nos ta tene cuenta cu ora cu nos ta ban Ban bisa, kaba di determiná nos lista di bintinuebe. Bo tin ku tene kuenta ku e parti di e ser femenina tambe mester ta bon representá. Bo tin ku tene kuenta ku bo hubentut ku bo tin ku duna oportunidat ku tambe mester ta representá den tur esei. I bo ta tene kuenta naturalmente ku bo segmentashon, segmenta den sentido di ku bo kandidatonan mester ta mas tantu posibel repartí riba rònt Kòrsou. Tambe den tur e áreanan bo mester tin un hende di for di un sierto área ku bo tene ku pa bo mira ku e área tambe ta sinti ku tin un hende di dje na un dado momento pa bo por hasi un apelashon riba e partinan ei. Tambe nos ta tene kuenta ku bo ta tene kuenta manera mi a bisa den e profil tambe ku sierto kualidadesnan ku nan mester tin. Práktikamente nos ke pa tur hende ku ta bai riba nos lista a bai un kurso polítiko pa riba pa alo ménos e parti básiko di konosementu Kon gobernashon tin ka den otro bo mester tin esei pa bo haña bo ku no dado bo mente hende den parlamento ku no sa mes over ta unda ta links of unda ta rechts pasobra haña nan haña nan den e situashon esei tambe nos ta bai take care di dje i nos ta bisa tambe si yega un momento ku si bo mester bai partisipa den un gobierno despues di un elekshon ku e pueblo a duna bo e konfiansa ku si nos haña, ban bisa, un sierto kantidat di ministernan ku nos tin ku bai nombra, nos no ta limitá nos mes asina e bintinuebenan ka bai riba lista, pasobra nos ke pa ta e mihó kandidato posibel, ke profil posibel ku tin bai okupá e funshonnan. Minister di Hustisia aktual tabata un solo miembro, tok? Sigur no. Sí. Awor, un otro punto, hopi hende ke sa un klaridat atrobe, ta bai bou di e kombinashon man-pen. No tin nodi pasa pre-elekshon den kaso aki. Korekto, pasobra esei konforme nos kiesreglement, e lei einan artíkulo dieseis segun mi ta pone bon kla ku si bo tin un, dos òf mas partido ku ta partisipá, si tin mas ke ta unu di nan tin representashon e ora ei e no tin ku bai e parti di e pre-elekshon. Yes. No sea. Djis, djis, djis curiosidad, cuando bo esaki no tabata motibo cu nos a invita bo. Con nos minister di finanzas lo a score si ta bo? Con nos minister di finanzas ta? Actual. Si. Lo a score si ta bo. Bon, bo mester wak serka ami, mi bisa wak serka e komunidat. Si bo si si e fonan mi ke mende e tin su aseptashon, e tin su hende, e tin su grupo, e tin su fan club tambe manera e mes tambe ta yama, tur eseinan mi ke mende ami ta gene. Ami no ta otro, ami ta Pero mi gene. como profesional, no como fanátiko. Wak, bo tin diferente punto ku na un dado momento ku ta kosnan ku nos mes tabata bezig kuné ku despues a wòrdu implementá, pero tin bo tin diferente posishon òf Tambe ku el a tuma na un dado momento ku despues e mester a dus trek terug, mester a get back riba esei. Wak, ami ke duna e gobièrnu aki tur espasio pa nan funshoná manera nan ta kere nan ta funshoná. mihó posibel na bienestar di henter nos komunidat, anto laga e pueblo husga na un dado momento dia binti òf dia aña binti 25 ora tin elekshon. Ke manera lo mi no bai sinta duna punto punt pa ningun minister pasobra ta mi ta esun yamá pa duna punt riba esei ni ningun evaluashon riba e parti ei, mi ke laga esei respetuosamente den nos democracia den man di e pueblo. Laga e pueblo ta esun ku ta husga nan funshonamentu òf funshonamentu di e aktual gobièrnu aki na 2025. Laga e pueblo disidí. E kai di era tambe? Little, little. Little. Ah, sí, Laga sí. e pueblo Laga e pueblo disidí. disidí. Señor Gijsbertha, abo ta un homber di deporte, naturalmente. Ultimamente bo ta mira ku práktikamente no tin sèn pa hasi nada den deporte. Manera selekshonnan ta bai afó, ya, tin tin bo hende asta ta bisa Tafi ta mira, por ehèmpel, sierto bisa deporte ta bai vanish, ta bai pèrdè. E mes ta bisa tin duel di sòftbòl, e ta kere ku sòftbòl no ta eksistí mas aki na Kòrsou. Kon bin abo ta di pensamentu ku mester bin un un ministerio di deporte so direct riba esaki y banda di esey tambe abo ta den driver seat con binti awe lote pa deporte no ta factibel y cu entre otro e asunto cu accijns semper deporte no funciona. Bon, na mi conocer prome mi no ta Kere kuminsá bin un minister spesífikamente pa deporte, kultura, bo a misa ku eseinan, ku siensia, ku eseinan, no. Mi no ta kere eso, mi ta kere bo tin otro ministerionan ku ta hopi mas tantu pisá ku kisas enan si bo tin ku bisa ku e sistema manera nos tin ke na otro esei dies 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 hinka tur e parti di tantu e beleid komo ehekushon den un ministerio, antes bo ta tin land ku eiland, anto keda sin Of eliminá asuntu di staatssecretarisnan ku esei lo tabata ta un bon desishon si of no. Pero oke, esei ta lokual ku nos tin ku atendé. Si mi ta kere, pa loke ta deporte, nos mester di mas fondo pa nos por yuda. Anto den mi funshon, mi a tende dos dos parti di lei. Mi a tende e lei di un dado momento di e akseins riba gasolin. Nos a modifiké pasobra e ta unu ku na un dado momento ta di eilandgebied e ta ta. Despues e ta ta pone dormant ei, nos a kue, nos a atendé, nos a kambié, nos a pas'el den tur e prosesonan ku ta tin. El a keda kla ku kaminda ora e minister ku tin ku sigui lo mester a dis kaba di atendel kasi e kambionan nesesario ei bai parlamento. Nos lo ta tini kla pone awor kinan e parti di e un sèn ei. Ku promé den e lei ta ta mei sèn, nos a ponele den e kambio di mi, nos a ponele na un sèn, ku kaminda lo la bini tantu p'e parti di gasolin i eventualmente esun di diesel. E lei otro di lotto, esei praktikamente nos a kanela tur kaminda, nos a pasele den WEZ, hasi tur e partinan ei, pero ta ta un kuestion e ora ei ku e gobièrnu ke sinta ku e ke sigui kuné si òf no. Asta. Ta laatste drijf is ranje, tòg? Ablief? Ta laatste drijf is ranje, tòg? Korekto, si. Bo ta komprendé ku ta bai Gaming Control Board ken ke. Bon, ta esei di Asta, asta. Kual, i nan tin e dudanan ku ku lo bai funshoná. Si, ta p'esei asta na final ora ta tin hopi bai bin nos a disití e ora e órgano, e entidat ku ta haña el pa bai Ehekutá e loto aki ta ta Landsloterij. Anto Landsloterij e ora ei gobièrnu mester a kaba di atendé e parti ei, anto mi ta kere ku nos lo ta tene tambe e loto ei. Pero ta dos parti aspekto ku nos a laga praktikamente kant en klar pone ku e gobièrnu si e ta ta deseá lo por a kaba ku nan masha tempu i nan lo ta ta implementá tambe. Finalmente, tu hende puntra mi kinan, puntra señor Gijsbertha si, la mi wak precies ke ta bisa ki si, puntra señor Gijsbertha si ta disponibel pa ta bek den politica y hasta ocupa un puesto ejecutivo. No, pa locual ta puesto ejecutivo laga mi ta hopi kla riba esey, mi a bisa mi a sirbi den diferente funcion, mi a sirbi caba un tres bia como minister cu tur eseynan mi kemeni mi no ta e ambicion pa mi bai fungi of bai sirbi den e caso aki den un puesto ehecutivo, loke si mi a bisa na un dado momento tur loke cu mi por duna como cu mi conocimento, cu mi aporte, lo mi sigui aporta. Ta bes mi ta sigui aporta na nos partido tambe, so mi ta kere cu mientras tanto cu mi tin bida cu salud mi por haci esey, pero funcion ehecutivo mi ta considera pa mi mes esey gepaseerd station. Lo mi duna mi aporte si na cualke mandatario cu lo ta desea haci lo mi duna mi aporte si. Bo mira señora Giselle cu señora Camila Römer riba un foto ey uniforma den un blauw ey, anto cu aki hay un otro color manera un licht blauw. T'esey ta bira e color dje bandera tambe? Tin da, tin basta desaroyo do kiko ta bay bira bo a misa nos huisstijl, nos colornan. Blauw kla, blauw kla, nos ta. Bo ta bay meneer Angelo? Angelo, ta pasobra mi kombiná blou kla ku blou skur. Nos tin un kombinashonnan ta hasiendo riba esei, pero mi ke duna e hóbennan, den e kaso aki Axel Piquero ku Yael Plet, nan esnan ku ta trahando riba kiko totalidat ta bai bira di nos kombinashonnan, ban bisa riba bo flanèlnan, riba bo bo letterhead, noem maar op. Tur e lokualnan ei ta bai tin, bo ta bai bira un kombinashon i bo tin ku bai haña naturalmente tambe e tim di kampaña ku den kuadro di e kampaña tin ku bai determiná finalmente kon ta e mihó manera pa nos bende e union aki di Pen ku Man. Giselle lo keda bo su kara o boso ta bin un kombinashon di Giselle ku Suzy? No, e lijsttrekker di e union aki ta Giselle McQuillan. No manera boso ta tin boso kara, Steven ku Giselle ku ku Bo ta tin bo ta tin un momento serka nos den man bo ta tin di dus Steven, Giselle etcetera. Tene kuenta si ku bo tin dos entidat polítiko aki ku ta mantené nan mes forma hurídiko ke ta bai si eh. Bo tin parti di pen, bo tin e parti dus di man. I no lubidá ku señora Camelia Remo tambe, aunke ku su partido no a saka siendo pero ta un kandidat respetá di voto el haña den su forma ke ta aktua, forma ke ta delante kame e tambe mester tin espasio ku kaminda bo ta bendele e persona ku ta bende su mes, bo ta bendele pasobra finalmente bo no ke pa e hendenan tur ku tabata kere den dje i ta kere den dje a vota p'e kambia di idea. Dus kaminda e mester tin un forma ku bo tin ku mira ke ta bai profilá pa bo por haña huntu haña otro huntu. Lo bo bai tin e posternan, mi ta kere mi ke kana dilanti pero esei laga e lider di kampaña òf e komishon di kampaña bai kaba determiná pero no tin duda ku lo tin posternan ku bo ta haña nan dos riba dje sigur. Pero no cuestion un dado momento por bay wak un campaña ken ta. Bo paña di sushi so. Abi? Bo ta paña di sushi so. Bo paña di sushi so tambe pasobra. Pero cu e mester paga. No, no, bo ta bay tin un fondo, nos ta bay tin un fondo hunto di campaña caminda tur dos partido tin cu traha pa yega na e fondonan ey, anto e team di campaña hunto cu nan finalmente lo determina con bo ta bay haña. Lo bo bay haña. No, loke mi ta menta antes bo ta tin partidonan cu tabata Bisa ku no mas ku lijsttrekker so te mag tin propaganda. Sí, bo tin esei tambe ku ta tine pero seka nos den nos partido, ami ku e pa den kaso di man, mi sa ku e ta presis den pen, seka nos semper nos ta permití tambe ku kandidatonan tambe por a hasi nan kampaña personal. Loke sí nos tin ku perkuná ta pa bo tin kandidato personal ku tin kampaña mas grandi ku e lider òf ke lès, esei no ta bai. Ke men di den e kaso aki Esei mi ta mi ta mira, pasobra e ta bini den boso kas, pero boso no ta trat'é komo si fuera ku un kas kompartí. Nos den momento aki nos ta huntu den mesun kas. Pero esei atrobe no ta nifiká ku. E kas ta di boso? No, e kas di nos. E kas ta di nos. E no ta Di manera, dus esei mester ta hopi kla pa tur hendenan. Ta p'esei e ora ei lo bo mester por haña atrobe einan si mi no ke kana dilanti, lo bo haña naturalmente posternan di Susi, lo bo haña poster di Susi ku Giselle, lo bo haña poster di Giselle ku algun dje kandidatonan, mi sa por ta un te ku sinku òf algu. Numero, ke mende lo tin hopi variante. Punto ta ku nos tin un lider politiko nobo, den kaso aki ku ta Giselle, ku ta esun promé, e ta lijsttrekker, ke manera ta esei ta esun ku tin ku bai mas atenshon. E nomber ta keda man? E kombinashon ku ta bai e elekshon aki ta man-pen. Por último, dia 22 or tin elekshonnan na Hulanda. Mi sa ku bo a chèns di sigui e elekshonnan na Hulanda, pero echo ta ku awe a habri Ku nos amigunan di VVD ta esun ku ta liderá e elekshon na na Hulanda. Korekto. Segun enkuesta di Morizont. Segun tur enkuesta ku ta tin, VVD ta esun ku a keda krese, el a keda e numero un. Ni mas korekto na te, el a keda e numero un. E prome hende muhé komo minister-presidente di Koninkrijk di Hulanda. Sí. Sí, pabia bo sorry. Ki bo, ki bo, ki bo, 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 bo mira ta mirando ku bo tabata trahando hopi close ku ke hulandesnan, ki bo ta mira e resultado? Ki konsekuensia tin pa nos? Bon, konsekuensia nos tin ku bisa es por ber den e sentido aki, un kos si na Hulanda ta gobernashon seka nan si ta realmente kontinuashon. Kemen di leynan ku tei òf loke ku e gobièrnu anterior tabata bezig kuné òf a komprometé su mes kuné no ta yega kuenta bai kita pone un banda. Esei nos no konosé den historia di polítika di Hulanda, dus kemen esei ta un di e partinan. Si tin kosnan bon ta pluspunt nos nos tin. Di otro manda, na un dado momento loke bo ta bai haña bo kuné, manera e panorama ta ta presente ku bo no por yega na ningun formashon sin VVD. Kon ku bo bai kont'é etcetera pone e manera ku e kos ta pinta ora ki nan bo ta bai haña bo ora ei ku un VVD mester ta ku ken otronan nan ta bai forma ku ta e partido nobo ku a bini einan di Omtzigt bo tene e GroenLinks PvdA ku ta kresiendo pero ora bo pone nan tur huntu hopi difisil pa bo por yega na e kuantu 76 bo tin mester pa bo por tin e mayoria pa bo haña e gobièrnu sin ku bo tin VVD. Fono bo ta bai haña bo den un situashon di un kantidat hopi otro di partidonan ku tiki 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 hasiendo anto atrobe e fragmentashon ei no ta bai kontribuí pasobra ta bai hasi muchu mas difísil pa bo yega na un gobièrnu ku asina mes na Hulanda ta konosí ku ta kuenti ta seis, shete, ocho, nuebe luna òf kasi un aña ta dura promé ku nan forma un gobièrnu despues di elekshon. Pero alga nos ta hasié nan tambe lo tur kos bon. Ok. Kenneth, danki. Ta pa hora nos oe i duna nos splikashon trame di e matrimonio. Tòg pa nos haña mas informashon ku e kosnan ta hinká den otro. I ta resto nos tambe di deseá bosan éksito, tur klase di felisidat den e union ei. Mi por comprende cu tin hende cu tin nan nan opinion cu cu ta tin varios di e joinmentonan ey cu no no a logra, cu bo si lo logra. Anto ta bes nos di gradeci nos tambe nos publico obviamente cu a scucha nos, na señor Giano Schoop cu tambe ta tey den prome parti, na Angelo Ku a koperá un bia mas ku nos i tin a Rosaria i bo servidor Aldo Manuel tin bo bon dia i tur kos bon resto di dia. Bo a kaba di skucha Tribuna Popular. Kòrda sintonisá Tribuna Popular otro siman djasabra aki na bo Radio Hoyer, E Solo di Pueblo, patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone i Flow Curaçao. Un abrí di un menta.